Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nwen, tadwilt-nneɣ, tadwilt Micro Ouvert, neɣ Asawaḍ Yelli, neɣ Iswi n JSK. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen, ass-akini n wass n 2 yennayer 2020, neɣ le 2 janvier 2020. Ad d-uɣaleɣ, ad neqqimet yid-wen, anda nekkni ad d-nawi kra isallen, ad d-nkumanti yid-wen. Nekk ad muddireɣ kan, kunwi ad d-tawim d acu i tettwalim, tamuɣli-nwen ɣef wayen icudden ɣer, ladɣa ɣer leqdic la JSK, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, i ɣ-iscerken s yisem-is, s yisem-nneɣ d les supporters-ines diɣenni. Donc ad d-nawi awal fell-as, ad d-nawi isallen, d acu i d-iḍerrun, ad d-nawi iɣeblan-is, ad d-nawi diɣenni d acu i yessefraḥen deg-s, bac diɣenni ad teddu ar zdat. Mada bina ad d-tefkem tiktiwin-nwen, ad d-tinim d acu i tettwalim ɣef wayen i d-iḍerrun, amek ara taẓ ar zdat, d acu ilaqen ad texdem, ladɣa tenmehalt n la JSK neɣ la direction n la JSK. Ihi, ad wen-iniɣ kan, mazal le Viber ibloki, mazal ayma nfuk-d quelques informations, ayma nesɛedda-d ladɣa d acu ara d-yenna ass-agi Crif Mellal s ttawil n tilifun ɣef l'affaire Cetti, anda i d-isawel, yenna-d kra n wawalen ɣef wayakini. Ad d-nuɣal ɣur-s, u ad d-nawi diɣen ɣef les entraînements, d acu yettrajun la JSK, d acu i d iɣeblan-is akka zdat-neɣ. Donc ad d-tekkim u ad d-tessiwlem ar 07 72 13 80 88. Ad wen-iniɣ kan yelha leɛqel. Nekni, c'est une émission de sensibilisation, sensibiliser, u diɣen tettdafaɛ ɣef izerfan n la JSK, akked les supporters, akked wayen akk ɣef la JSK. Donc, nniɣ-awen ass-akini yefka-yaɣ-id Crif Mellal, yessawel-aɣ-id bac ad d-yini belli yeqwa lehdur ɣef temsalt n Cetti, acḥal i t-zzenzen, amek i t-zzenzen, anda ruḥen yidrimen, llan wid yettcakaten deg wayakini, yenna-d bac ad nɣer nnazuɛa-ines, yenna-d ad nerzu ass n letnin akka zdat-neɣ, yenna-d ad dduɣ nekki akka personnellement comme journaliste, comme animateur de l'émission akini, akk diɣenni ad yeddu un juriste, akk d sin neɣ tlata les supporters, ad nerzu ɣer la banque, ad aɣ-id-sseknen akk amek belli kecmen-d, la preuve belli kecmen-d yidrimen n Cetti, kecmen-d ɣer la banque. Donc, mačči akken les accusations-nni i d-yettilin ɣef Crif Mellal, atan yewwi-ten ar dihin, yerra-ten ar dihin. Yenna-d bɣiɣ tamsalt akka ad tefru bac ad nebdu l'année-akini mebla iɣeblan, ad ndewwer ar wayen nniḍen bac ur ttezzin ara yimdanen. Nekni neqbel, bien sûr, ad nruḥ, ulac wi izemren ad yekmu ccada, ticki ilaq di lfayda n lɣaci, lfayda n les supporters n la JSK, di lfayda n les citoyens, la transparence d lɛali, ayakini d lɛali ad d-yili, Donc, ad nerzu, akken i ɣ-d-yenna, ad nerzu yid-s ar la banque, anda ad ɣ-d-seknen lekwaɣeḍ, amek i d-kecmen yidrimen, anda llan yidrimen, acḥal n yidrimen, bla ccek ad d-inin, umbeɛd ur neẓri ara amek ara d-nuxem, ma ad nṣewwer, ma yella yesmeḥ lqanun bac ad nṣewwer, ur neẓri ara tamsalt-akini, arma neffeɣ ar dinna, ara d-ibin, u diɣenni d tamsalt ad tt-nehder akk d Crif Mellal akked tnemhalt-ines, la direction-ines. Donc, ma tebɣam ad s-id-nsel i Crif Mellal d acu i d-yenna, umbeɛd ad nuɣal diɣenni uqbel ad nebdu l'émission, yessawel-aɣ-id Yusef, Yusef yessawel-aɣ-id zgelli, donc, imi d-yessawel, axir ad s-id-nsel, umbeɛd ad d-tessiwlem kunwi, ad d-tinim ṛṛay-nwen. Donc, ad nsel i Crif Mellal d acu i ɣ-d-yenna, xas akkenni sɛeddaɣ-awen-id une vidéo, aṭas n wid i tt-iwalan imiɛad slan d acu i d-yenna Crif Mellal, mais ad s-id-nɛiwed, parce que c'est une émission i d-iheddren akkit ɣef leqdicat-akini, ad nsel i Crif Mellal. Azul a Mass Crif Mellal, ɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend, aseggas ameggaz i keččini yakk i les supporters anda ma llan. Aql-aneɣ deg useggas ajdid. Oui. Bɣiɣ kan a Dda Muḥend ad d-ṭṭleɣ yiwet temsalt. Oui. I ixeddmen la polémique aṭas ayagi, aṭas i d-iqqaren ur d-rriɣ ara tout ça, ad d-hedreɣ ɣef tagi ɣef lfranc n Cekki. Oui, oui. Alors, win, justement, kini bɣiɣ ad k-wekkleɣ a Dda Muḥend keččini, xedmeɣ appel quelques supporters, akken awiɣ-as letnayen, parce que lḥedd ad nلعب le match contre Ɛin Mlila. Oui, oui. Akken awiɣ-as letnayen à la banque, la JSK. Oui, oui, oui. Je suis pas obligé de le faire, mais kini, moi, je reproche rien du tout, je travaille dans la transparence. Actuellement, la banque, dans les documents, donc, je le grand public, la JSK, amek i yettwaxdem, amek i d-kecmen idrimen n Cekki ar compte la JSK. Eh ben, très bien, melmi ara d-tessawleḍ, aql-aɣ dagi. Kini lundi, qasi lundi, neɣ lḥedd nesɛa le match contre Ɛin Mlila, lundi ad tiliḍ, Oui. Xdem une annonce dinna, quelques supporters ad d-ddun yid-k pour témoigner. Oui. Ad k-nawi à la banque, la directrice la banque, ad nejbed le transfert n Cekki. Absolument. Yak les documents i ilaqen, transfert n Cekki. Rnu-d même un juriste yid-k, ilaq ad yili neutre. Rnu-d même un juriste yid-k neutre, ad yeddu yebɣa expliquer bac ad walin lɣaci belli kan, vraiment, bac kan ad neɣleq akk le dossier-agi. Absolument. Parce que ça revient toujours, ça revient toujours, kini je veux vraiment ɣelqeɣ le dossier-agi. Bac ad ẓren yakk les supporters la JSK ad d-hedreɣ. D awal lɛali, c'est une bonne démarche, ulac am la transparence, Mass Crif Mellal. Donc, tura ma d-kecmeɣ azekka, mbeɛd ad nwali, il faut que je m'organise tout ça, on va se réunir ensemble, tout ça, on va se donner une feuille de route, bac akken mbeɛd ad nwali. D'accord. Kini nɛid annect-agi pour le lundi. D'accord. Le lundi, wali keččini, un juriste, maître, Ouais. Keččini. D'accord. Akken awiɣ les documents i ilaqen, vraiment. D'accord. Je vais jouer la carte de la transparence. Eh ben, très bien. Ad k-iɛin Rebbi, Mass Crif Mellal, voilà. Ok. Parce que ad ɣelqeɣ le dossier-agi, ttɣan toujours. Kini bɣiɣ ad lliɣ une nouvelle page 2000. Absolument. 2020, 2021. D awal lɛali. Eh ben, très bien. C'est noté. Je pense plus que ça, y a pas. Voilà. Ah, ulac am wayakini. C'est clair et net. Umbeɛd akkagi, kul yiwen ad yefhem iman-is, c'est clair, ad tebɣeḍ les rumeurs, les rumeurs akka heddren, c'est vrai. Il faut répondre par du lourd, akken qqaren. Voilà. D'accord, a Mass Crif Mellal. Tanemmirt-ik. Tura ad axem. Voilà, donc, ihi, akkagi, d wagi d awal i ɣ-id-yewwi Mass Crif Mellal, donc, ɣ-id-ibeggen, ɣ-id-sken lekwaɣeḍ dinna, acḥal i d-kecmen, amek i d-kecmen, akken teẓram, ẓriɣ kan yiwet lḥaǧa, les transferts d'argent gar tamiwin n berra, les banques ar dakini, mi ara d-ikcem, lorsque c'est une société, c'est comme un service, neɣ ayen, nnefs n la somme, nnefs n la somme, la JSK, normalement, elle va la recevoir en devise, nnefs nniḍen, c'est en dinar au taux officiel. Normalement, akka i tleḥḥu, ur ẓriɣ ara tura ad nwali amek i d-yettili wayakini. Bɣiɣ kan ad wen-id-iniɣ, ad ken-id-steqsiɣ wid i d-ikecmen akkit, azul fell-awen, ttwaliɣ Saɛid, Ṭahar, Racid, Yunes, Seddiq, Myriam, Waɛli, ttwaliɣ, voilà, Naṣer, Naṣer Uberkan, ddakel-nneɣ, Ceɛban, tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ, init-id kan ma ṣṣut yetteffɣen akken iwata, bac ad nɛeddi rapidement ad nsel i Yusef, ma yella tzemrem ad aɣ-d-tinim kan ṣṣut, ma yella ileḥḥu akken iwata. Un petit mot, init-d ṣṣut, il est bon, s'il est bon, on continue rapidement. Très bien. Tanemmirt-ik a Ɛebdennur, 5 sur 5, walaɣ-k iḍelli tessyaḍ ad d-tessiwleḍ, ur tessawḍeḍ ara. Ass-agi, ncallah, ad k-id-nesɛeddi, y a pas de problème. Voilà, donc, ṣṣut yettɛedday akken ilaq. Ad nsel kan tura i Yusef, yessawel-aɣ-id zgelli. Nniɣ-awen-id plusieurs fois, amer lebɣi llan kra zemren ad d-ssiwlem deg uzal, llant deux formules deg uzal, tzemrem ad d-ssiwlem directement, ad ken-enregistrer ma nella en place dakini, u ad d-tinim ɣef iɣeblan akk i t-id-yettabaɛen JSK, ad ken-enregistrer, neɣ ma ulac ad teṭṭfem le portable-nwen, ad tfekkrem d acu tikti tebɣam ad tt-id-tini, ad d-tini azul, voilà, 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 ata ṛṛay-iw i temsalt-akini, et cetera, et cetera. Nekkni ad d-yaweḍ ciɛam s Viber, ad t-id-ntélécharger, ad t-id-nesɛeddi, ad d-ikkim, au lieu ad tettrajim wissen ma d-ɛeddim neɣ xaṭi, qwan wid i d-issawalen, llan wussan anda qwan mliḥ. Donc c'est difficile ad ken-id-nesɛeddi merra, nesɛa 2 tsaɛtin. Tura ma ur neɛya ara, nezmer ad nkemmel ayama 3 swayeɛ, ayama d 12 n yiḍ, mais ticki neɛya, on est obligé ad neḥbes. Donc, voilà, d wagi bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ. Donc, il y a deux formules i s tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tikkim di le direct-akini, akken diɣen yella la troisième formule, neɣ la principale, d takini en direct ad d-tessiwlem. Tura ad nsel i Yusef. Azul, ɛeslama, anwa i d-yessawalen? Yusef, Yusef, c'est Fransa. Lɛeslama-k a Yusef. Donc, a Yusef, d acu i tebɣiḍ ad ɣ-d-tiniḍ ɣef lḥala n la JSK, amek i tt-tettwaliḍ, amek i tettwaliḍ ad ilaq ad tuɣal? Ad taweḍ ɣur-k. Voilà, bɣiɣ ad d-hedreɣ cwiya, parce que kan ad hedreɣ ɣef les statistiques de la JSK, je les invite ad ruḥen à n'importe quel Google, han aṭas, aṭas i d-yettmuqulen, aṭas i les sites i d-yettmudden les statistiques des équipes. Ad walun comme quoi la JSK, elle est pas au pire, elle est parmi la troisième classe pendant les statistiques, que ce soit la défense, neɣ l'attaque, neɣ ayen. Donc ils ont aucune idée de l'utilité-agi telha, parce que il est la moyenne, il est bon. Ça, c'est vrai, aṭas n leḥwayeǧ i zemren ad améliorer, ça de premier. Le deuxième, on aimerait bien yettkritikun ara s les actes, ilaq ad d-asen ad d-hedren, parce que ur nfiɛen iman-nsen, ur nfiɛen la JSK. Puisque ara nefqa nekkni d les fans n la JSK, nekkni nesɛa le droit, nekkni akka, nekkni akka. Donc, vous avez pas le droit de passer à l'acte, kan akka. Rwaḥ teqbel ad nehder. Il faut répondre à nos appels, à la confrontation face à face. Ad d-awin ayen sɛan. Mi t-id-awin s les preuves, s kullec. Ḥaǧa tis tlata, la direction akin n Mass Mellal, wi nekkni, j'ai akked-sen, nqeṣṣer akked-sen yiwet lmerra akken, daki asmi d-usan ɣer Fransa leɛben daki, di Val d'Oise 95. On a eu, bɣan ad d-awin un nouveau concept à la JSK, bac ad yelḥu un concept européen, un concept professionnel vraiment. Donc, qui va générer beaucoup de postes de travail, beaucoup de richesses pour les autres. Pour des prestataires, ils vont faire des appels à des prestataires, ils vont gagner de l'argent avec la JSK. Plus, ils vont aider à l'image de la JSK. Donc, un appel nihni, akken ad fehmen tamsalt, amek teḍru, vraiment une équipe professionnelle, une équipe professionnelle, amek teḍru une équipe vraiment professionnelle, qu'est-ce qu'ils peuvent apporter une équipe professionnelle, acu tezmer ad tmudd, acu tezmer ad texdem bac ad tɛawen. Et à ce moment-là, ad d-asen sur table, ad nqeṣṣer, ad nehder, ad hedren pour la direction, les concernés, ad hedren nekkni, ad walun acu lmanfaɛa ad sen-d-tawi mliḥ mliḥ une équipe professionnelle comme la JSK qui a une histoire yesɛa des fans, mačči d amelyun d sin. Donc, il va aider tout le monde. Donc, les chiffres-agi. Eh ben, c'est un appel pour eux. Et c'est un appel ce soir, inchallah, neɣ azekka, quand ils en sont prêts, ad d-asen ad nehḍer kan, l'émission, elle est ouverte à tout le monde. Bien sûr, dans le respect, bien sûr. Bien sûr. Oui. Ad d-asen ad nehḍer, ad nwali, on va débattre sur les choses-agi. Nekkni, nous sommes des supporters. Ula d nekkni qerḥen, yettqerḥen lḥal ma texṣer. Ma sɛan lḥaǧa en plus, izemren ad t-id-awin, la JSK, c'est avec un plaisir qu'on reçoit leur conseil, leur approbation à l'équipe-agi. Eh ben, inchallah, ma bɣan ad ssiwlen, y a pas de problème. Inchallah, ad sen-yaweḍ akk bac ad d-awḍen ɣur-neɣ. Parce que wallah, wallah, d lɛib, d lɛib fell-aneɣ, d lɛib fell-aneɣ. Surtout ma kinin, ndiru kima daru Leqbayel, cwiya d Rebbi, c'est pas une image ukan nḥemmu ddukkli pour la Kabylie. Wallah, wallah. Oui. Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup a Yusef mi d-tessawleḍ. Voilà. Aya, au plaisir, ɛla xir. Au plaisir. Donc, ihi teslem-d i Yusef d acu i d-yewwi ɣef lḥala n la JSK en général. Donc, ad kemmleɣ kan kra n les informations, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen ɣef tamezwarut tarbaɛt n JSK, uɣalen ar les entraînements. Ass-akini, entraîner, xedmen deux séances, dagi deg unnar umenzu n novembre, u ttheggin i temlilit contre Ɛin Mlila, di Ɛin Mlila, ɣef ssaɛtin n tmeddit, ass n 5 janvier, donc, les 32e de finale, neḍmeɛ la JSK ad d-tawi la qualification syin. Dɣa les résultats la Coupe d'Algérie n kra n trebbuyaɛ ileɛben, akka am Ɛennaba tqualifié, terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat taddart Musa, village Musa. L'ASO n Cclef terbeḥ diɣenni, tqualifié zdat Bumedfeɛ. Belɛebbas tqualifié zdat Mecriya, sin yiswiyen ɣer ulac. Anta nniḍen, Wehran diɣenni tqualifié zdat n Ɣris. Ɣris teẓram i yesxeṣren la JSK ilindi, terbeḥ-itt l'MCO, tlata yiswiyen ɣer ulac, tqualifié ihi. Voilà. Ad d-nernu kan diɣenni la phase retour n championnat neɣ tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer ad d-tili ass n umenzu n furar, meɛna tirebbuyaɛ akka am la JSK ara yuraren les coupes africaines, les coupes neɣ ara yuraren les matchs internationaux, tidak-nni ad leɛbent ass n 4 neɣ 6 furar. Mazal ur d-iban ara JSK i lweqt ara telɛeb, akken teẓram lmatch i d-iteddun contre la JSK, amezwaru tuɣalin, normalement c'est contre le NAHD. Neḍmeɛ ad terbeḥ la JSK, akken diɣenni neḍmeɛ ad terbeḥ les matchs retard, mazal ur ten-telɛib ara. Amezwaru d win contre l'USMA, ass n 16 yennayer akkenni, 16 janvier, contre le MCO, ass n 20 yennayer, le 20 janvier. Ur ttmettat ara kan, ur nettettu ara kan belli la JSK diɣenni ad telɛeb contre le Raja de Casablanca, anda nexṣer dihin akken teẓram s yiswiyen ɣer ulac, ad telɛeb dagi deg unnar umenzu n novembre, ass n 10 janvier akkenni, neḍmeɛ ad terbeḥ bac akkenni yennayer ad t-nesɛeddi s lferḥ, ncallah. Umbeɛd la JSK ad terzu timlilit nniḍen taneggarut, le retour tis tlata contre, non, tis snat contre Vita Club n Congo, ad d-ilin waqila ass n 25 janvier. Donc, c'est très chargé pour la JSK, mais nesteqsa melmi Crif Mellal, yenna-d non, c'est bon, nekkni ur nettru ara, ur necettkay ara, c'est bon, on va jouer nos matchs, il y a pas de problème. Donc, d wakini kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, balak ad d-iniɣ kan kra isallen n temdint n Tizi Uzzu dakini, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ad nebdut direct, le direct yid-wen. Iḍelli yeffeɣ-d lexbar yesseḥzanen anda yiwen uqcic amecṭuḥ, 12 sna di leɛmer-is, yemmut, yiwen l'accident dakin i Lwad Ɛisi, ilḥeq-it yiwen ukamyun dihina. Yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-irḥem Rebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is, wakini d wis tmanya i yemmuten, mačči deg wayyur-agi, d amezwaru deg wayyur-agi-ni, mi llan wid yemmuten, sebɛa i yemmuten leɛbad di les accidents dakini di Tizi Uzzu deg wayyur iɛeddan n décembre. Ad iniɣ diɣenni, ass n 6-yakini, ass n 6 janvier, ad d-tili yiwet n temlilit n wid yettrebbin tizizwa, ad d-tili di Buxalfa, win yebɣan ad yetɛellem, ad yissin, ad yesselmed amek i d-xeddmen, amek i d-ffuɣen tamment de bonne qualité, ad yerzu, ad yekki di temlilit-akini ara d-yilin di l'ITMA n Buxalfa, yettwassen le centre-akini, u diɣenni ad d-yili deg umkan-nni, ad d-yini, ad d-awin ɣef l'étiquetage bac ad tissineḍ amek ara d-présentiḍ tamment-inek, bac ad tesnuz, bac ad tesɛu, voilà, ad tesɛu azal, voilà. Donc, tura ad nefteḥ le micro ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad wen-iniɣ kan ruḥet s leɛqel, u nettqellib ad nebnu tayen n lɛali, donc, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ṣebret akka kan dqiqa neɣ snat, ad d-yali le Viber, anda tzemrem ad d-tawim awal, u ad d-tinim d acu i tettwalim deg wayen i d-iḍerrun akkit. Asawaḍ yelli ɣur-wen tura, yelli le Viber, yelli d Nnaṣer i d amezwaru. Lɛeslama-k a Nnaṣer. Msa lxir a Dda Muḥ. Msa lxir. Lɛeslama-k, ça va? Labas, lḥemdullah, ad k-ihenni Rebbi a Dda Muḥ. Lḥemdullah, lḥemdullah, aql-aɣ ça va. Yewwet-aɣ kra ubeḥri, là, c'est une petite fièvre, une petite fièvre, mais ça va. Pour l'émission, je vais résister. Voilà. Ḥader iman-ik a Dda Muḥ, axaṭer ma, tant que nettimɣur, oui, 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 aṭṭan-agi la k-tisbiwin kan i d-yettaṭṭaf a Dda Muḥ. Ah oui, c'est dangereux. Ḥader iman-ik. D ṣṣeḥ, c'est dangereux. Ḥader iman-ik, parce que neḥwaǧ-ik nekkni. Ad k-iɛuzz Rebbi. Tekkseḍ-aɣ lxiq, ad k-yekkes lxiq Sidi Rebbi, ncallah. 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 Ad k-iɛuzz Rebbi a Nnaṣer, ad k-iɛuzz Rebbi. Tanemmirt. Nḥemmel-ik a Dda Muḥ, merci. Nekkni ḥemmleɣ-ken. Tekkseḍ-aɣ lxiq. Ouais. Alors, ce qui fait, neḥwaǧ-ik ula d nekkni. Aywa, tanemmirt-ik. Mačči ḥaca arraw-ik neɣ imawlan-ik i k-yeḥwaǧen, ula d nekkni neḥwaǧ-ik. Ula d nekk ad ken-ḥemmleɣ. Tura wulfeɣ, ma ur xdimeɣ ara le direct, ad xeṣreɣ d yiwen, sin, tlata, rebɛa, 10 neɣ, y a un manque. Dayen, wulfeɣ atmaten-nneɣ anda ma llan, ssawalen-d, yernu qqaren-iyi-d awal lɛali, xas zeɛfeɣ akka tiswiɛin, qqaren-iyi-d awal lɛali, c'est une bonne chose. Voilà. Azɛaf-nni akk nfeqqeɛ a Dda Muḥ, après nettuɣal-d. Des fois, voilà, peut-être on s'emporte kan akkagi, parce que Allah ɣaleb, nekker-d di lmizirya, nekker-d di lqalaq, nekker-d, Allah ɣaleb, la situation-nni neɣ zik i ɣ-d-yeǧǧan, yeɛni, akken qqaren, ccwami-agi. Absolument, absolument. I nettkukru, akka am nekkini, llant kra n temsal, ttkukruɣ-tent parce que ẓriɣ amek i tleḥḥu lḥala dagini. Donc, ticki ara d-yessiwel yiwen, ur yeẓra lḥala amek, tu sais, tzemreḍ ad d-tawiḍ lmuckel i yiman-ik kan akka, un petit mot de dérapage, yezmer ad ak-d-yawi un grave problème. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Tadwilt-agi, a Dda Muḥ, asmi tt-nebda, ma tecfiḍ, oui, akkenni nebda-tt waqil i 10 yid-neɣ. Oui, oui. Après, kksen-ak-tt. Ma tecfiḍ, ula ḥedd anwa d-isawalen, après nsawal-ak-id ṣṣbeḥ i wakken ad txedmeḍ quelques, oui, oui, enregistrements le soir, yeɛni i wakken ad tcomplétiḍ la chaîne-agi-inek. Bloquin-aɣ le direct. Bloquin-aɣ le direct. Bloquin-aɣ le direct pendant 3 mois. Pendant 4 mois, waqil. 3 mois. 3 mois, 3 mois, voilà, 3 mois. Alors, ce qui fait, nezmir ara ussan-nni, nxeddem-d, yeɛni, nsawal-ak-id akkagi, même, wellah, yeɛni, ussan-nni, mačči nettaf tisbiwin n lxedma, yeɛni, juste pour, yeɛni i wakken ad k-id-nsiwel, i wakken ad aɣ-id-tesɛeddiḍ tadwilt-nni le soir. Dɣa ça fait plaisir, ad timɣur, ad nerr même les responsables la JSK, yeɛni fkan-as l'importance, ad nerr xedmen deg ttiqa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Parce que walan belli dɣa ci d-isawalen ttaken tamuɣli-nsen kul yiwen amek, mais peut-être nettɛawan bla ma neẓra belli aql-aɣ nettɛawan. Absolument. Yemken d awal lɛali. Ussan imezwura nekkni, anɛam? D awal lɛali, absolument. Akka d-tenniḍ. Alors, ce qui fait, peut-être ussan imezwura, parce que cfiɣ-d asmi d-isawel la première fois Crif Mellal, iɣil nekkni d les supporters-nni n service, akken qqar. Service. Après, avec le temps, il a remarqué comme quoi les gens-agi d-isawalen ar tagi, ttaken tamuɣli-nsen, c'est des vrais supporters, des fois, des choses, بعض هكا كيناك, mais après, yettdemandi semḥut-iyi, ṣafi, Allah ma ḍelmeɣ, et ça fait plaisir. Win ara iɣelḍen, neɣ yenna-d lḥaǧa akka ifuḥen, neɣ abɛaḍ nniḍen ur tt-yefhim ara akken yebɣa ad tt-id-yini, wala akken yefhim ara acu yebɣa ad d-yini, neɣ, yeɛni, mais ça fait plaisir. Nekkini ad uɣaleɣ kan a Dda Muḥ, bɣiɣ ad d-iniɣ, yeɛni, wellah, Crif Mellal iqelleq iman-is pour, yeɛni, wakken ad d-isbin akka ginak leḥwayeǧ-agi ginak i les supporters. Nekkni, nekkini comme un ancien supporter, wallah, j'ai pas besoin, yeɛni, ay d-isken, yeɛni, les documents neɣ lḥaǧa, parce que ẓriɣ a Dda Muḥ, win i iheddren sincère, win i iheddren, yeɛni, direct, ad tḥussuḍ a Dda Muḥ. Ad tḥussuḍ belli argaz-agi, bnadem-agi, il est sincère. Absolument. Voilà, tfehmeḍ? Mačči il faut kan ma d-isken les justificatifs, nezmer ad ten-ntrafiqi, nezmer akka. Mais non. Mais wallah, ça se voit belli il est sincère déjà, la première fois, asmi d-iɛedda Berber TV, Lounis, la première fois, yeɛni, ẓriɣ ara d zzher i yewwin ar Berber TV, asmi comparé à ça, wwin-t-id, ila ma cfiɣ-as-id, ila Karim Marak, ila akked Moussa Saïd. Alors, yenna-yasen, voilà, ad awiɣ telle somme d'argent, ad awiɣ akka, ad xedmeɣ akka, j'ai un projet comme ça, j'ai un projet comme ça. Mi ara ihedder bnadem, ad tḥussuḍ belli il est sincère. Ad iqqar lmeɛqul, mačči d lekdeb. Alors, ce qui fait, ad s-iniɣ, nekkini, comme un supporter, ad s-iniɣ i Crif Mellal, si aksawen. C'est pas la peine ad tefkeḍ les justificatifs. Absolument. Kemmel lxedma-inek. Nekkni neḥwaǧ-ik ad tavansiḍ, nebɣa nekkni ad tessaliḍ la JSK. Akken zzaɛim, d ṣṣeḥ d zzaɛim, netta d zzaɛim n Lezzayer, parce que tesɛa plus de palmarès, les titres-nsen, nekkni c'est vrai, on n'est pas un doyen. Mais quand même, nekkni d zzaɛim n Lezzayer, nesɛa les titres, nesɛa s wacu ad nehder. Nekkni zik. A tura, nekkni cfiɣ-as-id, ça fait pas longtemps, Ben Ccix yenna-d akka, yenna-d win ara iruḥen, yenna akka i d-yenna, yenna-d nekkni neẓra belli le tunnel belli ad nexṣer. À l'époque, yenna, à l'époque, ma nekcem ar Tizi Uzzu ar 1er novembre, neɣ ukin Remḍan, neẓra belli à l'avance aql-aɣ nexṣer. Alors, nekkni d zzaɛim, ad neqqim d zzuɛama, la JSK d zzaɛim, alors, est-ce que les supporters, inchallah, ad nexdem, ad neǧǧ l'équipe-agi-inek. Nekkni tella lḥaǧa nezmer ad nḥaseb i la fin de saison. Absolument. Ad nwali nekkni le bilan, nekkni ur nettḥewwis ara le bilan financier. Nettḥewwis le plus le bilan moral, yeɛni, qu'est-ce qui s'est passé entre les joueurs, qu'est-ce qui... Anɛam? Le bilan sportif, le bilan, les performances. Le projet, anda yewweḍ. Parce que nekkni, bilan financier, on n'a rien à voir. Nekkni, comme supporter, on est là, on paye nos tickets pour rentrer au stade, ad nsupporti, ad nseglef, neɣ ad nexdem ayen i nebɣa. Bon, ma ad d-iniɣ ayen i nebɣa, entre guillemets, entre parenthèses, yeɛni mačči d argam. Yeɛni, voilà, pour défouler. D awal lɛali. Ad d-tiniḍ, ah, ya ssiɛqa, acu wagi, ah, c'est pas ça. Ad d-tiniḍ, ah, maca akkagi neqqɛed iqjan-ik, tiri mliḥ, il faut cadrer. Mais lehdur-nni i ifuḥen, ay aytmaten, il faut ad ten-nekkes. Il faut ara tettwalim, yeɛni, l'Algérie entière, ara testeɛrif s Leqbayel. Lḥirak-agi, kullec tura nehder, d awal lɛali. La politique i nxeddem, yeɛni, mi ara waliɣ akka, l'Algérie entière, akk toutes les wilayas. Absolument. Leqbayel, Leqbayel, Leqbayel. Il faut que, ay aytmaten, il faut que nxeddem afus deg ufus, ad nkemmel akka-agi-nak, ad nekkes lehdur-agi-nak usexṣer. Nekkni ur nessin ara asexṣer-agi, asexṣer-agi ur nessin ara. Et ça fait pas longtemps d-yekcem waḥed, on va dire, waḥed une quinzaine d'années kan akka-agi, d'abord, une dizaine d'années, pas plus, yeɛni, zik ula ḥedd. Nekkini cfiɣ, nekkini netta d umɣar n baba, fell-as yeɛfu Rebbi, ttruḥuɣ yid-s ar stade ad d-awiɣ. Oui, absolument. Ttruḥuɣ yid-s ar stade. Nekkini, Rebbi tura ad awiɣ yelli neɣ lḥaǧa, mi ara awḍeɣ ɣer dinna, imir ad s-ttbuciɣ imeẓẓuɣen-is. Absolument. Ad s-ttbuciɣ imeẓẓuɣen-is. Nekkini mi lliɣ mecṭuḥeɣ, amɣar n baba, il m'a pas bouché mes oreilles. Absolument. Bouché imeẓẓuɣen-iw akka-agi-nak i wakken, ayɣer, il faut que ay aytmaten, ad nekkes ṭṭbayeɛ-agi, ad neǧǧ la direction ad texdem. Win i iruḥen, Allah isahel fell-as, ad t-iɛiwen Sidi Rebbi. Iruḥ l'entraîneur, Allah isahel fell-as. Iruḥ, mesqaren Ɛibud, Allah isahel fell-as. Iruḥ tal flan, Allah isahel fell-as. Nekkni la JSK, nekkni mačči d neɣ flan. Ma d ntabaɛ flan akked flan, yeɛni nekkni la JSK-inek tettwakkes. Nekkini je préfère aytmaten, win ad d-yusan yexdem, merḥba yes, ma ur nettemfaham ara netta la direction. Et tura, on va pas demander pourquoi il est parti telle personne. Iruḥ, iruḥ. C'est le football algérien. Il y a pas, ur nesɛi ara zeɛma, on n'est pas en Europe, il faut justifier parce qu'il a fait ça, neɣ ça. C'est le football algérien. Déjà, nekkni, la programmation i Lezzayer, ur nesɛi ara. La programmation, ad s-tiniḍ une programmation de trois matchs, neɣ quatre matchs, c'est impossible, a Dda Muḥ. Impossible. Impossible. Alors, est-ce qu'il fait aytmaten, ad neǧǧ la direction-agi-nak, wigi-nak i yettabaɛen diɣen la direction-agi. Diɣen la direction, il faut frapper fort. Il faut frapper fort, diɣen. Wakken ad ḥebsen wigi-nak. Parce que lukan ad sen-ttsemmiḥen, ad sen-ttsemmiḥen, ad sen-ttsemmiḥen, wigi-nak ad afen iman-nsen, widak nitni d-yettceggiɛen, neɣ je sais pas qui, neɣ peut-être d nutni i ixeddmen akka, après tettuɣal l'affaire i wabɛaḍ nniḍen, neɣ je sais pas, je peux pas dire. Et il faut que nqeɛɛed iman-nneɣ. Diɣen nekkni ad nhedder, ad nettɛawad. Nekkni s les supporters ما عندنا حتى دخل. ما عندنا حتى دخل. حنايا ما عندنا حتى دخل. حنا بصح quand ما تمشيش l'équipe، عندنا حق نهضروا، نسعى الحق نهضر. ما غير الحالة. D lḥeqq-iw. سبحان الله، ولا يمكن بغير ما يدي un supporter n Muludya، زعما غير غادي un supporter JSMA ناغ CRB ناغ je sais pas. Absolument. Asini nekkni nesɛa akka، الله غالب، parce que cette année nesɛa akka، neɣ aql-aɣ akka. Mais iwakken ad nekcem iman-nneɣ deg wayen i ɣ-ibeɛden. سبحان الله. 100000 a Dda Muḥ yezmer ad tersi la JSK, après nekkni ad nettarra iman-nneɣ, neɣ la JSK. Non, la JSK, c'est pour tout le monde. Akk Leqbayel. Absolument. Akk Leqbayel. D aya kan ad d-iniɣ. Tanemmirt-ik a Naṣer. Ass-agi terbeḥ un match retard, l'USMA nettat Paradou. Ah, bah, voilà. Eh ben, nettat telḥeq-d 7 points. Tesɛa deux matchs retard, nettat la JSK, yeɛni tura si aksawen a Dda Muḥ, ad yeḥmu ad yeḥmu useqqi. Useqqi, voilà, ad yeḥmu useqqi entre les clubs-agi, parce que ara twali ɣer zdat, kul yiwen. Et partir 20 points, jusqu'à 29-nni, attan qwant, qwant, l'USMA, la Qsenṭina, tella la JSK. Sɛant akk des ambitions. Belɛebbas, tella Muludya, tella CRB, ɣur-s, parce que, inchallah, ad yeḥmu useqqi. Ad s-nini Crif Lal, i leɛnaya-k, si aksawen, ur ɣ-ttpromir ara ad d-tiniḍ la fin de saison, ad nawi lḥaǧa. Lɛeb u xlaṣ. Yester, yester, kunwi xedmut lxedma-nwen, nekkni s les supporters aql-aɣ deffir-nwen. Ntabaɛ. La Lezzayer. Aql-aɣ nɛuhed JSK belli ad nruḥ ɣer stade. Mi ara nili dagi, nekk ma usan-d ar dagi, aql-aɣ nɛuhed-iten belli ad nruḥu. Ad nruḥ ar ɣur-sen, am akken i d-ruḥen ar Saarbrücken, nruḥ ar ɣur-sen. Asmi d-ruḥen ar Luxembourg, nruḥ ar ɣur-sen. Asmi d-ruḥen ar Evian. Alors, ce qui fait, dagi aql-aɣ yid-sen, i Lezzayer aql-aɣ yid-sen. Awen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, bqaw ɛla xir. Tanemmirt-ik a Naṣer. Merci beaucoup. Naṣer yessawel-d di Luxembourg. Anwa i d-yessawalen tura? Anwa i d-yessawalen? Allô? Allô? Allô, azul. Lɛeslama. Lɛeslama-k, ça va? Ça va, ça va, très bien. Zemreɣ ad nehḍer cwiya? Hḍer-d, hḍer-d, ma d ṣṣwab hḍer ɣef yiman-ik. D ṣṣwab, j'ai tura ayen nettwali, ayen nettxemmim, ayen. Bien sûr, bien sûr. Efk-d tiktiwin surtout. On arrive, bon. Efk-d surtout. Ça va pas plaire à tout le monde, je sais, mais bon. Eh, bah oui. Asawaḍ ɣur-k. Ɣef lecɣal-agi tura, anda tessaweḍ akka, aya ɣer notaire, awi-d aya, ruḥ-d aya, xem akka, d-gneɣ. Sincèrement, ayagi d aḍegger n lweqt akk. Ça sert à rien du tout. Mais pour, bac ad teḥbes, bac ad Pour prouver à qui? Il va prouver à qui? Raji. Winna, win d-yennan belli que, au lieu de voir amek ara yexdem i l'équipe, les supporters, ils ont besoin d'un recrutement. Il n'y a pas photo. Win akken i d-yekteb yeskaddeb. Ils ont besoin d'un bon recrutement pour l'Afrique. Mais netta ça s'arrête là. Sincèrement, a Dda Muḥend, ça s'arrête là. Ilaq ara netta ad d-yettawi tinatin gauche à droite, neɣ win ad d-yekkren as-yini, xdem un bon recrutement digne de l'Afrique. Ah, ceyɛen-t-id, i wigi d acu ad d-yettaf? Non, c'est le président du club, fait un recrutement, merde. Ya, asexṣar ara mulac. Mačči d asexṣar, non, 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 xaṭi, xaṭi. Xaṭi, xaṭi, xaṭi. Xaṭi. Asexṣar, yir awal, les gros mots, jmeɛ-iten i kečč. Il y a des gens ttwalin-aɣ-id en famille. Ad d-teqqareḍ yir awal, ayen ur t-neqbil ara. Xaṭi, xaṭi, xaṭi. Qqaren-t akkagi, façon de Non, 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 non. Qqaren-t Iṛumyen, nekkni mačči d Iṛumyen, nekkni d Leqbayel. Nekkni nesseḍḥi, nekkni Leqbayel, c'est la pudeur. Ilaq ad teẓreḍ akkagi. Alors, ma tettɛiceḍ dans un milieu avec des Français, qqaren pire que ça. Mais xaṭi, dagini wzen lehdur-ik. Eh ben voilà, on s'excuse ɣef wawal-agi, voilà, parce que Leqbayel qqaren, on s'excuse, d'accord? Voilà. Mais ayen yellan yella. Eh, bien sûr. Ayen yellan yella. Tura iruḥ ad yexdem 95%, virgule, 99,99% le recrutement que yettnadi. Ama d les sites-agi, ama d wayeḍ, ama d wayeḍ, bon, ad k-qqaren yella wayeḍ, yella wayeḍ, je sais pas. Eh ben, va faire recrutement, le président de la classe assume. Smekti-yi-d kan, isem-ik Lḥusin waqila, Lḥusin, Lḥusin, neɣ aniwa? Lḥusin i d-issawlen, d kečč i d Lḥusin. Eh, Paris, ouais. Ini-d d Lḥusin kečči. Cfiɣ fell-ak, ur ẓriɣ ma d isem-ik, isem-ik. Ɛiwed-iyi-d isem-ik. Cfiɣ ara. Ǧamal, Ǧamal. Ǧamal, Ǧamal. A Ǧamal, tura, nnan-t-id plusieurs fois. Nnan-ak, bac ad d-tafeḍ le mercato hivernal, bac ad d-tafeḍ de bons joueurs, ur ten-id-tafeḍ ara. Parce que les bons joueurs ur sen-ttserriḥen ara. Ad faken la saison, akka. Donc, anwa ara d-awin? Ad d-awin Xaẓer, xaẓer. Oui, enfin, non, là, si on veut, on peut. Sincèrement. Ticki d mercato hivernal, ad k-qqaren ulac. Win la saison ad d-yerrekruti. Ah, wa ɣlay, wa akka, ulac. Ad nerǧu mercato, et ainsi de suite. Xaṭi, mačči akka. Amek? Amek ihi? Amek? Tessneḍ kra ujewwur akka, tessneḍ kra kečči ujewwur akka libre iǧehden d lɛali-t? Fkaɣ-t-id. Amek, ajewwur, la, mais attends, mais je ne suis pas dans le milieu, winna-tagi merra. Amek ara tu n'es pas dans le milieu, mais tcerḍeḍ. Ad k-yeqqar un staff élargi, professionnel, digne de sélection nationale. Mais le staff-nni ur d-yufi ara. Le staff-nni ur d-yufi ara. Ad t-id-yesnulfu, neɣ amek? Llan, llan. Ini-aɣ-id yiwen. Efk-aɣ-id isem n yiwen. Efk-aɣ-id isem n yiwen. Et les clubs-agi voisins, comme l'Étoile du Sahel, l'Espérance, ils ont pas fait de recrutement. Mais xedmen, ma mačči, xedmen, mais nutni, ils ciblent. Ils ciblent, ils ciblent tura, la JSK tura kan i d-tuɣal. Melmi kan i d-tuɣal, yernu elle fait de bons résultats. Tout le monde le dit, yeɛni, akkagi. Mais tura pour le recrutement, yuɛer bac ad d-tafeḍ. Effectivement, yuɛer. Parce que wid ara d-tafeḍ disponibles, c'est des joueurs yesɛan des difficultés avec leur club, neɣ qui exigent beaucoup d'argent, ur ten-swan ara, aṭas n leḥwayeǧ qui entrent en jeu. Voilà. Ah, mais moi, oui. Smeḥ-iyi tura. Yuɛer bac ad d-tafeḍ win ur nezmir ara. Oui. Si on ne peut pas, yuɛer. Mais si tu peux, yeshel. Si tu veux faire quelque chose, tu es capable, tu arrives à faire, à assumer. Un club akkagi, tu assumes, yeshel. Tura lmuhim. Ruḥen nettwali l'Europe, nettwali partout, ttawin des grands joueurs dans les mercato lweqt-agi. Ini-aɣ-id un bon joueur, ad t-nproposer ɣer win, la direction la JSK, ad k-id-slen, imeɛta ad t-id-awin. C'est ça, c'est tout. Ini-t-id akkagi, ini-aɣ-id d acu, anwa joueur i tettwaliḍ keččini? Ini-aɣ-id un joueur. Llan les joueurs, bon, llan de bons joueurs au niveau national. Ur d-qqar ara llan de bons joueurs. Efk-iyi-d isem n yiwen ujoueur, twalaḍ-t d lɛali-t, ad t-id-tawi la JSK. Efk-iyi-d isem n yiwen. A Dda Muḥ, ẓriɣ ad k-id-iniɣ. Ẓriɣ llan, mais je connais pas parce que je suis pas le championnat algérien. Amek tu ne connais pas, ad thedreḍ? Ça s'arrête là. Tanemmirt-ik a Ǧamal. Merci beaucoup. Tewwiḍ-d awal-ik. Après, tura ulac. Ad d-yeḥḍer unebdu, ad yeǧǧ l'équipe-nni. Ahat ad iẓẓeɛ akk kra tagi, c'est pas moi. Ad d-yawi diɣ, voilà, mital. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt. I leɛnaya-k ur d-, tanemmirt-ik. Akka, mačči d wid ad d-yawi, ad d-yawi lɛibad yelhan. Merci a Ǧamal. Merci a Ǧamal. Mačči ma nehḍer. Il y a beaucoup de contradictions yid-k. Ikreh-ayi xaṭi. Tanemmirt-ik. JSK nennum, la direction iɛeddan zik, tettawi-d des bons joueurs. Tanemmirt-ik a Ǧamal. Joueurs yelhan, taggara-agi kan avec des problèmes. Il y a eu des problèmes iɛeddan, les 8 ans-agi iɛeddan. Voilà, nexdem lɣeṭ, nɛeggeḍ akken ad iruḥ. A Ǧamal. Ad d-yawin lḥaǧa, voilà. Ouais. Tanemmirt-ik, tura nɛeddi ar wiyaḍ ma yehda-k Rebbi. Tanemmirt-ik. Tagi, Lmerruk, les excuses-agi akk, tagi, c'est bon, hein. On est en 2000. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, c'est très important, au contraire. Tanemmirt-ik. Ça s'arrête là. Merci a Ǧamal, merci. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Bqa ɛla xir. Tanemmirt. Ṣaḥa, bslama. Ṣaḥa, au plaisir. Ṣaḥa. I leɛnaya-twen, ur ttɛeṭṭilet ara, imi ara d-tawim, ur ttɛeṭṭilet ara. Voilà. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, ur ttɛeṭṭilet ara. Allô? Allô? Allô, oui. Azul fell-awen. Azul, lɛeslama, aniwa i d-isawlen? Dagi d Muḥ si Marikan. Muḥ. Sawleɣ-awen-d yakan déjà. Oui, lɛeslama-k, lɛeslama-k, uɣal-d melmi tebɣiḍ, uɣal-d, mreḥba, lɛeslama. Voilà. Akka, voilà, nessawel-d, ad d-nefk ṛṛay-nneɣ, bien sûr. Ay yeḍrun taggara-agi di terbaɛt n la JSK. Oui. Voilà, bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwen le point anda send iḍelli waqila, neɣ acu, sliɣ-ak-d zeɛma la réconciliation, ilaq ad nemsamaḥ, ayen. Oui. Ṣṣeḥ, ayen i d-yenna Dda Muḥend yelha. Yelha, mais akked lɛibad, xaṭer ssmaḥ-agi, ila lɛebd, akked lɛibad deg supporter n ṣṣeḥ, mais lɛebd i d-yettwaceggaɛen, yettwaxdam i ccwal, yettwarebba i ccwal. Oui. Fehmeḍ? Oui, oui. Yers ɣer nǧar neɣ qqim, fehmeḍ? Oui, oui. Ih, tura di tmurt-nneɣ nekkni, a Dda Muḥend, problème, l'impunité. Oui. Fehmeḍ? Oui, oui. Netta normalement tamurt en général, le pays, d acu d lqanun, la justice. Oui. Fehmeḍ? Je n'ai pas, acu yeǧǧan, par exemple, di tmurt ayɣer lɣaci ttnaɣen, sexdamen la violence, parce que ẓran même la justice-agi ur sen-ttakk ara lqanun-nsen, lḥeqq-nsen. I leɛnaya-k, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k, c'est pas ça le propos. Tura ma tebɣiḍ ad d-thedreḍ akkagi, efk-aɣ-d ayen at l'appel vidéo dihina, ad nwali anwa i d-iheddren yid-neɣ, tserrḥeḍ ini-d ayen tebɣiḍ. Voilà, efk-aɣ-d l'appel vidéo, efk-aɣ-d l'appel vidéo, ad nwali anwa i d Muḥ i ɣ-d-issawalen mi Marikan, umbeɛd hder. Parce que tura i d-thedreḍ anonyme, ad d-tekkateḍ peut-être dans i leɛbad neɣ i les institutions, c'est pas comme ça. Efk-aɣ-d l'appel, non, efk-aɣ-d l'appel vidéo. Efk-aɣ-d Tu peux me vérifier l'identité, efk-aɣ isem-iw, efk-aɣ le numéro de téléphone. Non, non, efk-aɣ-d l'appel vidéo, ad nwali anwa i d Muḥ i Marikan, umbeɛd hder. L'appel vidéo, Dda Muḥ. Ah, voilà. Voilà l'appel vidéo, ad nwali anwa i d Muḥ. Umbeɛd hder, akkagi neẓra anwa i d Muḥ. Rǧu-d, ṣber-iyi dqiqa, parce que ad d-issawel yiwen, yumayna, Masinisa, yessawal-d akkagi, yekkat-d mebla ayen, il faut assumer rrbeḥ. Voilà. Bien sûr, j'assume, Dda Muḥend, j'assume. Voilà, ruḥ tura. 200%. Ruḥ. J'assume à 200 %, a Dda Muḥend. Xlaṣ, nekkini ur ssareɛ yiwen, ad d-iniɣ ṛṛay-iw, ad iqqim d ṛṛay-iw. Ruḥ, vas-y, vas-y, ad taweḍ ɣur-k. Akka, tura, nekkini ẓriɣ belli l'impunité i yeḍran di tmurt, lukan, par exemple, acu i yeǧǧan un président de la JSK ad iruḥ ar dinna, lukan, par exemple, iɛeddan, wid i yecetkan fell-asen wwin-ten ar lḥebs, ur yessexdam ara la violence. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Oui. Amek ara tennaɣeḍ di tmurt? Wacu i ɣ-d, nekk lliɣ di tmurt i lliɣ, les vacances-agi di tmurt i lliɣ, lliɣ di les marches, lliɣ di kullec, j'assume, nekkini xeddmeɣ, j'assume. Oui. Lukan, par exemple, ad tcetkiḍ ɣef yiwen, ad tcetkiḍ, tamurt tebna ɣef lqanun. Atan ad d-ihder, des supporters n la JSK qqaren ayɣer centre de formation. Ulac, y a rien, aniwa, la paperasse ulac, tfehmeḍ? C'est vrai, wa meɛdur, wa meɛdur. Oui. Oui, dommage. Tikwal, ẓriɣ akken kan ad d-ceggɛen yiwen, ẓriɣ d asupporter. Asupporter ad txedmeḍ berra, ad tregmeḍ. Ur nettreggem ara, tfehmeḍ-iyi-d amek. Mi d nekk, mi d-ssiwleɣ daɣen, ur d-ssiwleɣ ara bac ad nekkin ad cetkiɣ, neɣ ad ttaruɣ, neɣ ad nexdem, tfehmeḍ, yettɣaḍ lḥal d tarbaɛt, kif qqaren akken, d tarbaɛt i nḥemmel, d tarbaɛt i ntabaɛ. Tfehmeḍ? Oui, oui. Ilaq ma ad d-nessawel, ilaq ad d-nawi, ad d-nefk les solutions. Bien sûr. Lliɣ daxel tin i nettraǧu. Lliɣ akked gma tsetḥa. Ssexṣaren akken i tsetḥa. Absolument. Oui, oui. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Absolument. Ilaq ad d-nawi les solutions. Ẓriɣ akken kini, amek, acḥal tikkal i d-ssawlen, s-qqaren, a weddi, ilaq ara nxeddem, ma ilaq ara. Oui. Tfehmeḍ? Ilaq ad xedmen les solutions. Nekkini ad d-iɛeddan sawleɣ-ak. Oui. Nniɣ-ak, a Dda Muḥend, ilaq ad nawi ḥaǧa. Nekkini, pour le moment, solution ad d-awiɣ deg vuvuzela. Vuvuzela, deg ad tessexṣareḍ awal, nekk ad ceɛleɣ vuvuzela, ad zehreɣ. Après, ad teẓreḍ anwa ixedmen le mal et le bien. Oui, oui. Tfehmeḍ? Parce que ẓriɣ-ten, lliɣ daxel les tribunes, lliɣ deg virage, d takemmict, d yiwet tkemmict. Oui. Tesker ḥala contre CRB, yiwet tkemmict. Oui, oui. Azwar-nni meskin ad d-nini, ayen, un Tafni, par exemple, meskin, l'enfant de la JSK, yeɛreq-as abloki, yezmer ad ibloki aballon. Tellement ɣlin fell-as. Oui. Tfehmeḍ? Oui. Wigad yeqqaren le recrutement, le recrutement, atan hedren-d, l'intersaison, hedren-d ɣef joueur CRB, ma cfiɣ, Fabti, qui a demandé plus de 300 millions. Oui. Ẓriɣ acu yexdem CRB seg wass-agi, ẓriɣ acu yexdem. 300 millions, ẓriɣ acu yexdem. Isupporters akk la JSK, enfin, mačči lkulli, kra n werbaɛ, ẓriɣ d anwa d arbaɛ, as-qqaren Tabti, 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 atan iruḥ ad tsurem, tettɣaḍ d win i iruḥen, d Cristiano i iruḥen, d Messi. À la fin, ulac. Et d'un côté, qqaren, aw, d le recrutement lɛali, d'un côté, 50000 ɣlayit. Oui. Voilà. Ẓriɣ nekkini, ẓriɣ, il y a des contradictions. C'est contradictoire. Et voilà, d annect-nni, mačči d ara d le recrutement, ẓer, efk-id ajewwar-agi, efk-id ajewwar-agi i yemériten 300 millions di Lezzayer. D ṣṣeḥ. Ah? D awal lɛali. Atan Lmuludiya, Lmuludiya tewwi-d Djabou, tewwi-d 100, neɣ xeṣren les matchs. Oui, oui. Le groupe, mačči d ismawen i ixeddmen, c'est le groupe. Tfehmeḍ? Absolument. Et vraiment, ad k-qqareɣ, isem-is. D axeddim i yessarayen, mačči d ismawen, c'est le travail. Absolument. Tfehmeḍ? Ilaq ad nettṛebbi cwiya, mačči lkulli nɛeddi i werbaɛ-agi, xaṭer Leqbayel ttwaṛebban. Tfehmeḍ? Oui, oui. Leqbayel ttwaṛebban. Voilà, ass-nni d yiwen n président, i wagi ɣer iruḥ, i wagi ɣer d-yuɣal. Ayɣer ma xedmen, ma qqaren la direction, la direction bac ad tjiri. Absolument. Tebɣiḍ ad tjiriḍ, ruḥ ad tintégriḍ, s-qqaren akken le conseil administratif la JSK. Tfehmeḍ? Oui, oui. Ya yiwen supporter, d asupporter, la direction, yella dirigeant, yella l'entraîneur. Absolument. D awal lɛali. Même Melac, Rebbi xeddmen des commissions de recrutement, mi ǧǧiɣ bas kidba. Amek? Akka. Donc, yesɛa les capacités bac ad recruter. Llan wigi ixeddmen les recrutements-agi, llan les spécialistes. Absolument. Oui. Ih, awi-d wagi, awi-d flan, awi-d flan. Wallah, cfiɣ iɛeddan, ɣrin-d, mi d-wwin Belɣerbi, ilindi. Ɣrin-d fell-as, ɣrin-d fell-as, ad ak-d-iniɣ, iniɣ-as i wigi-agi. À la fin de la saison, là, netta iṣubi, quoi, mačči netta, c'est quatrième. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d awal lɛali. Imarka des buts décisifs, di Belɛebbas, contre, isem-is, contre, mačči, contre Nnaht, à l'extérieur, hein. D awal lɛali. Et non, quand même, Safi, akka i yebɣa ad d-iniɣ a Dda Muḥend. Nekkni, ma d-iniɣ la justice, je suis pas contre X neɣ Y. Fehmeḍ? La justice, ilaq ad tili ama da, timura irebḥen, bnunt s lqanun. Oui, oui. Fehmeḍ? D ayagi i bɣiɣ ad d-iniɣ, tout simplement, j'assume i d-nniɣ. Tanemmirt-ik, merci, non, ulac fell-as, l'essentiel tenniḍ-d u xlaṣ, voilà. Tenniḍ-d awal. Voilà. Tenniḍ-d awal. Voilà, tanemmirt. Tanemmirt. Merci beaucoup, donc, a Muḥ. Muḥ di Marikan d-yessawel. Allô? Allô? Azul, anwa i d-yessawlen? Allô? Allô, oui. Lɛeslama. Allô? Akin selleɣ, aniwa? Allô? Akin selleɣ, aniwa, anwa i d-yessawlen? Azul. Azul. Allô? Akin selleɣ. Akin selleɣ. Allô? Oui, allô, akin selleɣ, akin selleɣ, hder. Allô? Allô? Ur d-yettɛedday ara ṣṣut-ik, balak tesɛiḍ lmatériel diri-t. Allô? Tanemmirt-ik, il y a un problème, donc il vaut mieux. Allô? Ulac, ur d-yettɛedday ara ṣṣut-ik. Azul, azul, azul. Voilà, donc ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut, Caɛban. Azul a Caɛban. Allô? Allô? Allô, azul fell-ak. Azul, hedṛet tura, hedṛet, a wen-qqareɣ allô, kunwi ulac. Ah, waxati, nekk normalement ça va, sidi, iteddu. Wallah, eh ben, sawaḍ ɣur-k, ça va a Caɛban? Ah, sagi d Caɛban-nni nnaḍen, win immuten iḍ akken iḍelli, ma d Caɛban-nni nnaḍen. D'accord, Caɛban nnaḍen. Très bien, la, lɛeslama-k a Caɛban nniḍen. Amek i tettiliḍ, ça va? Wallah, ar aql-aɣ, lḥemdullah, kan i keččini. Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ neqqim-d yid-wen, ad nqeṣṣer ciṭuḥ. Tanemmirt-ik mliḥ, mliḥ ɣef ccɣel-agi txeddmeḍ akka-agi, déjà leɛca ur zmireɣ ara ad d-siwleɣ, après ɛawdeɣ nezha la vidéo-nni, après j'aimerais bien ad uɣaleɣ ar yiwen point thedreḍ fell-as. Oui. Parce que qbel ad nehder ɣef JSK, ilaq ad nehder fell-ak xaṭer. Oui, oui. Ruḥ. D acu i tebɣiḍ? Tenniḍ-d ɣef les vidéos-nni i ttpartajin akken les autres sites neɣ les autres groupes-agi. Oui, oui. Parce que ṣaḥ, nekkni deg Lezzayer, ulac, ur ssinen ara la déontologie, l'éthique professionnelle-agi akk. Absolument, absolument. Donc, ur ssineɣ ara, je ne suis pas expert Non, le problème. Informatique, mais normalement, tzemreḍ ad tsécuriseḍ les vidéos-inek. Voilà. Ad txedmeḍ un signe daxel les vidéos, un arrière-plan, par exemple. Non, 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 xaṭi, mačči akkenni, mačči akkenni. Ad k-id-sfehmeɣ, ad k-id-sfehmeɣ mliḥ. La vidéo, imi ara xedmeɣ la vidéo nekki n YouTube, tesɛa un lien. Le lien-nni, dès que ad txedmeḍ i Facebook, ad txedmeḍ kečč, ad xedmeɣ nekk, ad yexdem wayeḍ, i la page-nni, ad twalin, ad twalin imdanen, ad d-afficin la vidéo-nni. Mais le bénéfice n la vidéo-nni, imi ara twali, ar ɣur-i ara, parce que nekk i tt-ixedmen, c'est YouTube, la chaîne-inu ara t-yuqmen. Tfehmeḍ amek? Tandis que wiyaḍ amek i xeddmen, ad ruḥen ar la chaîne-inek, ad sen-id-theggiḍ la vidéo avec de belles images, et cetera. Ad tt-id-téléchargin, umbeɛd ad tt-diffusin i Facebook. Tfehmeḍ amek? C'est-à-dire am tukerḍa, am tukerḍa. D acu i k-d-nniɣ? Voilà. C'est que tzemreḍ ad s-txedmeḍ un signe. Non, mačči, c'est pas le signe. Nekk ur ttqellibeɣ ara le signe. Justement, bab la page-nni mi s-nniɣ, nniɣ-as ayen ara txedmeḍ akka, yenna-d atan yettbin-d le signe-inek, Kabylie Télévision, ayen akkit. Mais yenna-d nxeddem-ak la publicité, nniɣ-as xaṭi a rrbeḥ. Nniɣ-as nekkini, la vidéo-inu, tebɣiḍ ad tt-tespartajiḍ, ad txedmeḍ partage, partage di Facebook, ad tsawiḍ, ad d-tili la page-inek, ad tt-walin yimdanen. D'ailleurs, d ayen i yexdem ass-akini, il y a pas de problème. Nniɣ-as, mais ad tt-teddifuziḍ, ad tt-téléchargiḍ, umbeɛd ad tt-teddifuziḍ kečč, c'est comme si teqqel inek. C'est-à-dire, même si ma ymonétizi la page Facebook-ines, ma yella kra n udrim ara d-ikecmen, d netta ara t-yawin. Mais ur xdim ara fell-as. Tfehmeḍ amek? Iruḥ le traçage-nni. Voilà. Donc, nniɣ-as akkagi. Ass-akini, apparemment, yepartaji akkagi, wid yettabaɛen la page-ines ad tt-walin, il y a pas de problème. Voilà, yepartaji-tt, axir ad ixeddem akkenni, bac ur s-qqaren ara wiyaḍ tettakreḍ-d anda nniḍen, tettawiḍ les vidéos, leɛbat, tettdiffuziḍ-tent. Donc, akkagi, c'est clair et net. Imi ara yettekki yiwen dinna, yezmer ad tt-iwali sur Facebook, la vidéo, akken yezmer ad tt-id-teffeɣ sur, amek i s-qqaren, navigateur, anda nniḍen, ad tt-iwali sur YouTube. C'est comme ça. Wayeḍ, imi signaliɣ-as, nniɣ-as, hat u hat, nniɣ-as, ula d kečč i txedmeḍ akkagi, yenna-d, c'est vrai, semḥeɣ, yenna-d ad tt-kkseɣ. Yekkes-itt. Yeɛni, twaliḍ, nniqal ferḥeɣ yes, nniɣ-as yefhem wakini, c'est une bonne chose. Taggara, ass-akini, une autre vidéo, d acu i yexdem? Yexdem-d une fausse information. Imi iwala d acu i d-yenna Crif Mellal, iger-d, yenna-yas Crif Mellal, ataya yeɣra-d i les supporters ad ddun yid-s à la banque. Jamais yenna-d akkagi. Donc, il a interprété à sa manière, au lieu de partager, ad s-id-isel i Crif Mellal, ad s-id-slen wid yettabaɛen la page-ines, ad s-id-slen, voilà, u netta yexdem lxedma-s, le partage de l'information, ma d le bénéfice la vidéo, d win i tt-ixedmen, d winna i yawin le bénéfice-ines. Tfehmeḍ amek? Fehmeɣ. Voilà. Maɛlic, maɛlic, tura akkagi, on apprend, on apprend, voilà, sakini, walaɣ la page-nni tamezwarut, niqal fell-as i zɛafeɣ, j'ai fait même une affaire, parce que il y a les questions de droit d'auteur, ils sont intraitables, ṣḥab Facebook. Ceyyɛeɣ-asen, nniɣ-asen, hata, les vidéos-yagi-inu llant di YouTube, wwin-tent sur la page, akini niqal yugi ad tent-yekkes. Donc, nniɣ-asen, ceyyɛeɣ-asen deux messages avec les liens, et cetera, et cetera. Nnan-d, on va la traiter 2 heures plus tard, peut-être moins de 2 heures, rran-iyi-d, nnan-d, on les a traités, nnan-d, mais il les a supprimés. Il les a supprimés, d netta i tent-yessupprimin. Donc, nnan-d, il n'y a pas lieu d'engager une action. Mais amer tent-yeǧǧi, ad d-yawi un avertissement, une fois, deux fois, trois fois, sɣelqen la page-ines. Ah, c'est comme ça. Nutni ttkukrun les droits d'auteur. Tma, ma d agla, ur tufiḍ ara moyen, ɛmuli-nneɣ-d i k-d-itabaɛen akka dagi, nruḥ ad nsinyali même nekkni si. Non, xaṭi, d lɛali, s la page akini d lɛali, cekkreɣ-tt-id acḥal d abrid, d acu yeɣleḍ, il n'a pas bien compris amek i leḥḥunt tlufa, donc nniɣ-as akkagi. Nniɣ-as, ilaq ara ad txedmeḍ akkagi. Bon, ass-akini, il a partagé la vidéo, walan-tt di la page-ines, donc c'est une bonne chose. Nekkini, le bénéfice, l'audience, iruḥ-d ar la chaîne akini, Kabylie News Télévision. Tfehmeḍ amek? Voilà, c'est comme ça que ça marche. Parce que Internet, ils ont inventé ce qu'on appelle le lien, le lien, bac ur ttakren ara yimdanen. Les concepteurs d'Internet snulfan-d le lien, ad s-txedmeḍ copier le lien d'une vidéo, d'un site, wala kac ḥaǧa, ad truḥeḍ ɣur-s. Tu n'es pas obligé ad truḥeḍ ad d-tawiḍ kullec, le site-nni neɣ la vidéo-nni, ad tt-id-tawiḍ ar la page-nni. Voilà. Voilà. En tout cas, le fait que yuɣal dans l'ordre, c'est déjà, yuɣal dans l'ordre, c'est déjà beaucoup. Non, ça va, dans l'ordre, ouais. Page de lɛali, c'est une page de lɛali, yeɛni, hein. Elle est sérieuse, mais ça m'a, iḍelli, zeɛfeɣ cwiya. Voilà. Ah ouais. Ah bah oui, xaṭer d tid-ik, en plus, volontariat i txeddmeḍ, en plus. Ah, bien sûr. D acu i xeddmeɣ, ih. Xeddmeɣ, c'est ce que je fais. Xeddmeɣ kan akka pour, i wudem n Rebbi. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, i wudem n Rebbi, surtout, nekkni, déjà, i kan yettḥussu ɣer tɣerḍ, ncuf ayen yellan deg wulawen, bien sûr. Ḥaki, c'est déjà, ur ẓriɣ, isur idrimen. Bien sûr, bah, tanemmirt-nwen. Merci déjà, mi d-tseggim, c'est bon, c'est une bonne chose. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥ. Oui, oui. Ad uɣaleɣ ar JSK, yiwet tikkelt i s-d-bedreɣ s tagi, Muḥend Uyeḥya, Muḥya. Muḥya. Yiwet tikkelt, ini-k, yesɛa la pièce théâtrale, ad tt-id-présenter deg Paris. D-présenter la pièce théâtrale, après d-yali Mengellat, ensuite. Iɛedda, après, tma ccɣel, ikumaṣi akken la pièce théâtrale-nni, iɛedda yettɛeggiḍen-as-d akk i Leqbayel-nni, ṣub, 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 ruḥet bac ad walin Mengellat, rapide ad ruḥen. Tfehmeḍ amek? Iɛedda netta iɣaḍ-it lḥal, lxedma-nni akk i yexdem akkenni, d acu i sen-d-iǧǧa d awal. Ɣer umikru, ini-as, akit tali bru bru, ini-as, vive tamusni, vive leqraya. Oui. Fehmeḍ? Netta daɣen, netta tura, dagi, des fois, dagi, Tettabaɛ-d, bon, yeɛni, ilaq ara d-critiquer igad nniḍen. Yal yiwen s ṛṛay, mais ilaq ad tili cwiṭ la rigueur deg le raisonnement-nsen. Absolument. I qqaren ilaq Mellal, ilaq ad teǧǧem, la tenǧa ad ixdem. Oui. Après, kini ilaq le recrutement, ilaq ad nesker, ilaq ad nɛebbel les jeunes, ur fhimeɣ ara akk, ur fhimeɣ kra akk. C'est compliqué. Kra les paradoxes, ur ẓriɣ kra. Nekk lḥaṣun ur d-qerɛen ad d-recrutin, ur ttrecrutin, d ccɣel-nsen, je leur fais confiance. En tout cas, c'est des hommes i yellan courageux, xeddmen un travail sain, et bon courage. Mais f wayen-agi, bon, f devoir de vérité-agi, bɣiɣ akka ad ixdem Mellal f transfert-agi annect-nni, nekkini, tɛedda-nni mi k-d-nɛedda a Muḥend, nɛedda, ilaq Mellal ad yesɛu un discours formel. Ur keččem ara deg les détails, mais ça, donc ça va dans le sens-nni ad contredire, tma ccɣel ad contredire iman-is. Absolument. Parce que le devoir de vérité-agi, nekkini ur ẓriɣ ara, ilaq nekkni ad nḥaseb ɣef le bilan moral, ur nettḥasab ara ɣef le bilan financier, tfehmeḍ-iyi? Absolument. En plus, xaṭer tura netta, c'est quelqu'un qui est honnête, en plus d nniya. D nniya tagi ilaq yiwen ad s-id-yini. Yebɣa ad tt-ixdem tma ccɣel pour barrer les routes i yigad-agi d-ixedmen akka les vidéos, leḥwayeǧ, wanda nniḍen ttakusin-t-id, nesɛa les comptes, nesɛa ayennat, wissen akk d acu i ttnulfuyen. Ma netta uqerruy-is ad tt-iklasi, mais il faut voir ar zdat, parce que atan quelque part d asidi i yessidi tagi. Donc, par la suite, daɣen ad s-d-rnun leḥwayeǧ nniḍen, tfehmeḍ? Mačči d tagi kan i d tamezwarut d taggara yeqqimen. Oui, c'est un point de vue, mais quelque part d asidi i yessidi, malgré nniya-ines teṣfa, mais ilaq ad yili, ad yesɛu cwiṭ n l'autorité-nni akka-agi. Oui. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Merci mi d-tessawleḍ. Tanemmirt-ik. Aya, bqa ɛla xir. Bonne nuit. Aya, aya, bqa ɛla xir. Akkagi, nettkemmil, siwlet-d ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ si Yusef. Selamak. Mselxir a Dda Muḥ. Mselxir, la, selamak. Ça va cwiya a Dda Muḥ? Ça va, iwet-iyi ciṭuḥ ubeḥri, mais je me maintiens. Maɛlic. Allah yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad d-yawi Rebbi ccfa s lɛejlan. A Dda Muḥ. Di leɛnaya-k, yella yiwen uqcic yebɣa ad d-ihḍer dagi-nni, ad t-neǧǧ ad d-yessiwel, ma ulac aɣilif, ugaɣ kan d-isem Ḥasan, ad t-neǧǧ ad d-yessiwel. Anwa waki? Anwa waki? Yeḥya Akerkar. Ahi, umbeɛd, anta lǧiha i d-yessawal? Tura d-yessiwel si Marikan. Oui, oui, eh ben, la slama-s, y a pas de problème. Voilà, ad t-neǧǧ kan, ad t-neǧǧ ad d-yessiwel netta, ugaɣ kan d-yessawal ɣef tikkelt, parce que c'est très difficile bac kan ad naweḍ ad k-id-neṭṭef. Oui. Ncallah, ad t-ǧǧen ad d-yessiwel. Amek i s-qqaren, amek i s-qqaren, amek i s-qqaren, amek i s-qqaren? Yeḥya, Yeḥya. Yeḥya Akerkar. Ur t-id-ufiɣ ara dagi, ha? Atan les commentaires. Oui, oui. Eh ben, copier keččini, as-nsiwel ad d-yehḍer. Voilà. Wallah, xas a Dda Muḥ. Wallah. Ah ben, très bien, d'accord. Copier, copier, ṣaḥa, ṣaḥa. Voilà, as-nsiwel i Yeḥya di Marikan. Yeḥya. Allô? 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 Azul fell-awen. Azul a Dda Muḥend, azul a Yeḥya, lɛeslama-k. Ad k-iniɣ tanemmirt ɣef leqdic i txeddmeḍ, d ayen yessefraḥen mliḥ, mliḥ. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Mi ara sleɣ quand même i la voix-inek, quand même, ça nous, meḥsub, Wallah, akka iɛuzz Rebbi. Smektayeɣ quand même tallit asmi la JSK tezher akken ilaq lḥal. Oui. D acu bɣiɣ ad d-greɣ tamawt, bɣiɣ ad d-greɣ tamawt isem-is ɣef wayagi d-iḍerrun i la JSK. Oui. Uqbel ad nɛeddi ɣer la direction, d acu txeddem la direction, Oui. Ilaq yal yiwen ad yissin amkan-is, akka. Oui. Tura les supporters tmurt n Leqbayel, nemyussan akk lliɣ. Nemyussan akken i qqaren, s la violence i netturebba, donc nekkni, on n'accepte pas facilement la défaite. Alors là, ça veut dire, imaginons, le Real Madrid neɣ Barcelone, ça veut dire, ils font des défaites meḥsub à domicile, Oui. Mais amek ad d-iniɣ tura, la psychologie d'un Kabyle, mi ara texṣer la JSK, texṣer mliḥ, mliḥ. Donc, nekkni, on va travailler sur le sens-agi, il faut accepter la défaite. Xaṭer ass-agi tura, Ma ur teqbileḍ ara la défaite, ça veut dire ur tezmireḍ ara ad tleɛbeḍ le football. C'est pas possible. Parce que le football, tella une victoire, illa le match nul, illa tella la défaite. Donc, ilaq ad nheggi iman-nneɣ déjà i la défaite-agi. Et plus, diɣen, il faut encourager, akken i qqaren les jeunes, la jeune direction-agi, parce qu'ils ont que 2 ans. Ɛamayen ayagi, ils sont en train de faire un bon travail, sincèrement. Bon, il y a des défaites, sincèrement. Moi, personnellement, balak am les supporters-agi qui n'acceptent pas vraiment la défaite, mais acu ara nexdem? Donc, c'est vrai que ça veut dire, les défaites qerriḥen, par exemple, la défaite une fois, une défaite avec la Grèce, par exemple, ça m'a choqué, sincèrement. Ça veut dire, j'attends, par exemple, j'attends une défaite contre le MCA, le CSC, l'ES, à peu près, à peu près, c'est de grands calibres par rapport à la JSK. Absolument. Mais, bac ad txesreḍ contre la Grèce, quand même, il y a des questions à poser. Mais une chose est sûre, une chose est sûre, ilaq ad ntixer i tagi, de parler, ça veut dire de l'ancienne direction akked la nouvelle direction. Sincèrement, le clanisme-agi, je ne m'inscris pas dans meḥsub la polémique-agi, l'ancienne direction, neɣ la nouvelle direction. Ilaq ad neǧǧ imdanen ad xedmen. Sincèrement, kini, ce que me paraît, ça veut dire la personne Mellal, c'est une personne très naïve, meḥsub, c'est une personne, meḥsub, qui peut donner quelque chose pour la JSK, mais des fois, ce que je lui reproche, par exemple, i Mellal, des fois, il réagit en tant que supporter. Même avec les joueurs, je ne suis pas spécialiste sincèrement de football, sinon le football, hein. Ttferriǧeɣ, kif am akken i ttferriǧen imdanen, d acu kan, ilaq ad d-iniɣ kra n leḥwayeǧ. Mellal, des fois, hein, des fois, par exemple, sur le plan communication, ilaq, des fois, ilaq xas akken i trebḥeḍ, il faut pas réagir du, ça veut dire d'un excès de zèle, neɣ amek akken, même txesreḍ diɣen, il faut pas réagir le contraire diɣen. C'est pas la fin du monde, c'est une défaite. C'est une défaite. C'est vrai que ça veut dire, axaṭer des fois, ma nréagit en tant que supporter, izmer lḥal ad neɣleḍ. Après, llan lɛibad qui sont connus di Tizi Ouzou, par exemple, nekk cfiɣ nekkini, asmi lliɣ Tizi Ouzou, zemreɣ ad tferrǧeɣ lmatch, ur zmireɣ ad kecmeɣ ɣer lmatch anda yawi axedmi tmis ɣer lstad. Il faut reconnaître une chose, il faut reconnaître une chose. L'équipe ixedmen akked Mellal, belli les supporters yuɣal-d à la JSK. Zik, yiwet akken tallit quand même, la JSK, ça veut dire joue la relégation 7 snin, 7 snin d'affilée, et plus les supporters a quitté le stade, ass-agi tura. Ma d agla uɣalent-d les familles à le stade, il faut reconnaître une chose, ixdem-itt Mellal, ixdem-itt Ɛibud, ixdem-itt, oui, les gens qui ont travaillé avec la direction, sincèrement. Je peux pas, amek ad d-iniɣ tura, amek ad d-iniɣ tura, ad d-iniɣ d Mellal kan qui a fait tout. D lekdeb. Mačči d Mellal qui a fait tout. C'est une équipe. Mellal, c'est vrai que ça veut dire, l'hommage qu'il faut rendre à Mellal, il a pris la JSK dans des moments vraiment difficiles. Absolument. Il y en a, attention, dépenser des milliards pour des joueurs, des fois, c'est décevant. Tikwal akken i yiwen, quand même, des fois, c'est le joueur, sincèrement, hein. Des fois, c'est le joueur lui-même qui va prendre des décisions. Axaṭer jouer à la JSK, sincèrement, c'est un fardeau. Jouer à la JSK, c'est pas un club, ça veut dire, qui date meḥsub d'une année, neɣ 2 ans, neɣ 3 ans. L'histoire de la JSK, yiwwas a Dda Muḥend, mi huwa yak ak-d-iniɣ, aṭas ẓriɣ belli teẓriḍ-tent, mais yiwwas ad d-awiɣ amezruy ɣef la JSK, eh ben, lɛibad i d-isellen dagi, ils vont pleurer, ad ttrun, idammen ad ten-ttrun. Lukan ad wen-d-awiɣ amezruy n la JSK, ad trum idammen. Alors là, ça veut dire, nekkini mi ara waliɣ yiwen ijelb ɣer la JSK, c'est une grande responsabilité. C'est une grande responsabilité. Zik, zik, ẓriḍ acu d-qqaren les clubs nniḍen xaṭi. Uqbel ad d-awḍen ar Mirabeau, uqbel ad d-awḍen, isem-is, uqbel ad d-awḍen ar Tedmayt, ça veut dire l'équipe-nni texṣer à l'avance. Ça veut dire l'équipe-nni texṣer à l'avance. Ẓran kan amek ara limitin les dégâts. Exactement. Ça veut dire l'honneur am wagi, ça veut dire si la Kabylie, tamurt n Leqbayel-agi, ilaq ad teẓrem belli tesɛa iẓuran d imeqqranen, mačči, c'est pas un club du quartier, ça veut dire, meḥsub, am akken ur tesɛi ara iẓuran. La JSK tesɛa iẓuran, ilaq ad teẓrem belli lɣaci msakit, c'est des fonctionnaires n l'ENIEM, c'est des gens qui ont fait la guerre. D'ailleurs, pour créer, bac i tuli JSK, isem-is, ar première division, Ilaq ad teɣra, ilaq ad nuɣal ar umezruy-agi, yiwwas a Dda Muḥend. Ncallah. Tadwilt umezruy n la JSK, aṭas n leḥwayeǧ i ad d-nini. Xaṭer bac tewwḍeḍ la JSK, bac tewwḍeḍ la JSK, donc, à mon avis, Mellal ass-agi, il a une volonté. Sincèrement, c'est une personne que je lui reproche, il a une bonne volonté, c'est quelqu'un qui est naïf et tout, mais des fois, ses réactions vraiment très impulsives. Des fois, il réagit à chaud, ça veut dire il réagit en tant que supporter. Attention, il faut honorer la JSK, il faut réagir en tant que président. En tant que président de la JSK, il y a des gens, il y a des présidents qui ont passé à la JSK, vraiment, c'est des intellectuels. Mačči d aqeṣṣer. Tura, ad d-iniɣ, vraiment, c'est tsemma la direction, mi ara d-yini d awal, d awal, ça veut dire lɣaci ttqadaren-t. Absolument. Lɣaci, sincèrement, ad iɛeddi wawal-is, yani, il a une crédibilité, même sur le plan social. Ça veut dire, c'est des gens qui ont un certain niveau d'instruction d ameqqran, un niveau meḥsub de communication d ameqqran. Nekkni, des fois, on fait tout à la fois. Mellal, il n'est pas censé de faire la communication. Pourquoi il paye les gens pour faire la communication ? Alors, ma d agla d netta qui fait les déclarations, les défaites, les victoires. Donc, pourquoi il fait les gens pour la communication ? Donc, tagi, c'est des erreurs, balak techniques. Bon, tura la technique, le football, ur keččmeɣ ara, ur keččmeɣ ara parce que, nniɣ-awen-d, il faut respecter les gens. Axaṭer le fait ma kecmeɣ ini i la commission de recrutement, kecmeɣ-as i winaten, kecmeɣ-asen, ça veut dire, i les gens qui sont occupés de recrutement i la JSK, wagi c'est un manque de respect nutni. Donc, axir, les supporters, ilaq ad iẓer les limites-ines. Les supporters, tesɛiḍ ad truḥeḍ ɣer lstad, ad tferrǧeḍ, tesɛiḍ le droit ad s-tiniḍ i ujwar, ur telɛibeḍ ara akken ilaq, neɣ tesɛiḍ le droit, amek ad d-iniɣ tura, exprimer lstad akken ilaq lḥal, mais il faut garder ses, amek ad d-iniɣ tura, ses nerfs. Ilaq axaṭer les nerfs-agi nesɛa-t deg idammen akk, Leqbayel akk i nella. Leqbayel akk i nella, les nerfs-agi, ça veut dire, nesɛa-tent akk, on n'accepte pas la défaite. Tanemmirt-ik a Yeḥya. Ad nɛeddi ar wiyiḍ, tanemmirt-ik. Merci, merci mi d-tessawleḍ, ad nɛeddi ar wiyiḍ. Voilà, mačči yiwen kan i iheddren. Aseggas ameggaz, tanemmirt-nwen. Merci beaucoup a Yeḥya. Aya, qal axir a Yeḥya. Donc, d Yeḥya i d-yessawlen di Marikan. Asawaḍ ɣur-wen. Allô? Allô? Allô, lɛeslama. Allô? Oui, lɛeslama. Allô? Allô? Dda Muḥend, allô? Lɛeslama, d acu i k-yuɣen akka, ur tezmireḍ, ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut-ik keččini? Allô? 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 Bon. Ad nɛeddi ar wayeḍ bac ur nettḍeyyiɛ ara lweqt, siwlet-d, wi bɣan ad d-issiwel, parce que. Allô? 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 Allô, xerra Dda Muḥend Saɛid, ça va? Akin heddreɣ ur d-terraḍ ara. Azul, lɛeslama. Awa, heddreɣ akin, mais cbiɛ-d Rebbi d la connexion. Ah, ẓriɣ ara tura, nekkini selleɣ akin tura, akka selleɣ akin, y a pas de problème. Voilà. Aya, nekk aql-i selleɣ akin tura, liqa akin selleɣ ara, mais tura selleɣ akin ula d nekk. Eh ben, très bien. Yak ça va? Azul fell-ak, ça va? Azul fell-ak, azul i wid i k-id-ismeḥsisen. Azul akk les supporters n JSK, les vrais, hein, xaṭer, absolument. Imucni, c'est pas la peine. Oui. Les vrais supporters. Oui, oui, lɛeslama-k, lɛeslama-k, c'est bon. Amek tettiliḍ, ça va? Ça va, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? D acu i tebɣiḍ ad ɣ-t-id-tiniḍ, ass-agi-ni? Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa diɣ f tedwilt-agi, même si avec peu de moyens i tesɛiḍ, tu fais des grandes choses, sincèrement. Oui. Tu passes le message, c'est le plus important. Oui. Oui. Le message, toujours est passé, oui. Des fois, neẓra amek la communication di tmurt, neẓra amek, mais akka, oui. Plus important que les supporters, les vrais supporters, smeḥsisen, ẓerren tidet. C'est plus important. Oui. Eh ben. Acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ, oui, en ce qui concerne, aṭas i iheddren f les recrutements, chaque yiwen, de toute façon, chaque yiwen d acu ihedder. Vraiment. Oui, oui. Aṭas, chaque yiwen, il soulève un problème, des fois, c'est des vrais problèmes, des fois, c'est des faux problèmes. Ouais. Chaque yiwen kan amek ihedder. Oui. Nekkini, c'est juste, c'est un petit truc kan. Nekkini, sincèrement, j'admire Mellal. C'est quelqu'un yesɛa nniya. Nekkni ẓriɣ amek di tmurt n Leqbayel, ma tebɣiḍ ad teẓreḍ, ad tissineḍ yiwen. Yeshel ad tissineḍ yiwen. Amek? Yeshel ad tissineḍ yiwen. Di tmurt n Leqbayel, yeshel ad tissineḍ lɛebd. Amek? Inaɣ-id. Inaɣ-id. Nekkini tura, par exemple, Buzgan. Nekk ad ruḥeɣ, par exemple, yeshel Mellal-agi, par exemple, ad ruḥeɣ Larebɛa, ad d-seqsiɣ fell-as, ad d-inin d acu-t. Fehmeḍ? Oui, oui. Yeshel. Oui. Ama, di tmurt n Leqbayel, ma tebɣiḍ ad tissineḍ yiwen, ad truḥeḍ ɣer tmurt-is, ad tseqsiḍ fell-as, ad k-d-inin kullec. Oui, oui. Nekk ssneɣ Saɛd Larebɛa, seqsaɣ-ten. Ama, oui, oui, juste par curiosité, seqsaɣ-ten ɣef Mellal-agi, nnan-d c'est quelqu'un de bien, tu vois. Jamais yenna-yi-d yiwen, pour le moment, ssneɣ Saɛd Larebɛa, nnan-iyi-d belli Mellal-agi, c'est quelqu'un de bien et tout. Ama, oui, oui. Donc, sincèrement, je lui donne confiance, hein. Si certes, balak yesɛa, yenqes ciṭuḥ par rapport de la gestion et tout, mais certes, c'est tout le monde qui font des erreurs, vraiment. Et on apprend de nos erreurs. Ḥaca Rebbi ikemmlen. Sɛan akk yimdanen des défauts, ḥaca Rebbi i lkamel. Ulac ur yezmiren ara ad xedmen l'erreur, neɣ ulac ur yessin. Sɛan akk leqṣan bnadem, akk, c'est tout le monde i yesɛan nnuqṣan. Vraiment. Oui. C'est juste, c'est normal, lɛebd yesɛa nnuqṣan, à force des critiques positives, hein. Mačči xaṭer llant des critiques, ils sont un peu exagérés, tu vois. Oui. Mais les critiques positives, ils améliorent la personne et, vraiment. Oui, oui. Et après, on améliore, on améliore, on s'améliore. Absolument. Donc, c'est juste un petit truc, hein, c'est juste les recrutements, on est à dire, mec, l'international. Les recrutements, par exemple, am Djuma, Fiston, Djuma, sincèrement, personnellement, hein, c'est mon avis, vraiment. Les recrutements, par exemple, je dépense 12 000, 13 000, 14 000 euros par mois pour quelqu'un, ad yeqqim di lbanc, Djuma, par exemple, parce que c'est qu'il a un seul match, même pas un seul match, il a 60 minutes, neɣ acu. Sincèrement, xaṭer, c'est une critique positive, yeɛni, hein. Oui, oui. Mais des personnes américaines, il vaut mieux ne pas les recruter. Certes, balak, c'est pas sa faute, certes, parce que ur nezmir ara ad condamner Amellal, parce que il y a un travail médical derrière, il y a un staff technique, tu vois. Mačči d la faute-ines, yeẓra belli joueur-agi, par exemple, est blessé, sûrement il est blessé avant. Ama, donc je préfère ad d-awiɣ sin tlata mɛeddadi, tani, oui, oui, que ad d-awiɣ yiwen am Djuma. Oui, oui. Ad xellṣeɣ ɛeddadi s wayen i yettxelliṣ akken Djuma, neɣ ad ixelleṣ Ḥemrun, ama. Oui. Il va se donner à fond. Que ad xellṣeɣ nekkini yiwen am Djuma, akken ad yeqqim di lbanc, ad yesseḥmay lbanc, je sais pas. Personnellement, juste une petite critique, hein, je crois, nekkini, je lui reproche rien. Aliassine. C'est pas sa faute. Aliassine, Djuma, c'est un cas de force majeure. Yeblisi, oui, oui. Yeblisi, c'est un cas de force majeure. Yeblisi, c'est difficile bac ad yeḥlu. C'est pas de sa faute. C'est la faute n Mellal. Non, c'est pas de sa faute. Ça arrive. Oui, oui. Mais ccɣel, déjà, taqsiṭ akken nɛac déjà l'année passée, tu vois. Newwi déjà, on a fait des recrutements, qqimen di lbanc, ils servent à rien. Oui. Bɣiɣ ad d-iniɣ comme quoi, nekk ma ad d-awiɣ joueur de l'Afrique, s'il donne pas, ça sert à rien de le prendre. Absolument. Je préfère ad d-awiɣ joueur, bien sûr, par exemple, ad d-saliɣ amecṭuḥ, un jeune, un jeune qui va faire une carrière, c'est un jeune de la JSK qui va faire une carrière. Je le paye, par exemple, ad d-yesɛu rebɛa, xemsa, c'est le budget-nni n Djuma, i yettxelliṣ akken ad d-yesɛu quatre, cinq joueurs, xaṭer le budget-nni i yettxelliṣ Djuma, par exemple, waḥed 12 000. Ur ẓriɣ ara acḥal i t-yettxelliṣ, ah. C'est un petit exemple, 10 000, 10 000, jusqu'à 15 000 euros, je sais pas. Il peut payer plusieurs joueurs avec 700. Absolument. Ama. Oui, oui. D ayen kan, nekkini, sincèrement, di la politique, sincèrement, il a des ambitions, certes, et juste, balak, nekkini ẓriɣ belli c'est pas facile, pas facile de travailler, netta, asmi d-iruḥ, iruḥ s leḥrara. Après, il a trouvé des contraintes, des contraintes, neẓra-tent akk, neẓra-tent akk. Tanemmirt-ik a Lyasin. Minute. Des contraintes, par exemple, le centre de formation, il y a un blocage au des permis de construction. A Lyasin, txedmeḍ 7 dqayeq-ik. Txedmeḍ 7 dqayeq-ik. On passe au suivant parce que qrib ad tfak l'émission. Normalement, 6 minutes, terminé. Xedmeɣ tura ayen dakini, un chronomètre, 6 minutes, on passe à un autre, pour synthétiser, ilaq ad synthétiser. Tanemmirt. Merci. Tanemmirt. Tanemmirt, ar tufat a Yasin. Ok, tanemmirt. Ɛla xir, slama. Donc, siwlet-d 6 minutes bac akken ad d-nesɛeddi un maximum. Voilà. Ma tebɣam ad d-nesɛeddi un maximum, 6 dqayeq. Voilà. Azul, anwa i d-issawalen? Lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend, d Musa di Le Havre. Musa di Le Havre, lɛeslama-k a Musa, ça va? Ça va, swal fell-ak. Wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Le vent m'a frappé, la fièvre m'a acheté. Tessneḍ saki? Amek? La maslak? Le vent m'a frappé, la fièvre m'a acheté. Tura ma akka. Yewwet-iyi ubeḥri. Yewwet-iyi ubeḥri, tuɣ-iyi tawla. Et c'est ça. Oh, ad d-ifk Rebbi ccfa, ncallah, d ayen kan. Ur tefhimeḍ ara. Wallah, ma fehmeɣ-k, je t'entends mal. Taqbaylit, zik, yiwen yekteb-d, ur ssinen ara taṛumit, amek ara traduin, et cetera, et cetera. Donc, yenna-yas kteb, yekteb-as i yimawlan i Fransa, ad d-iceyyeɛ tabrat, yenna-yas kteb-asen, le vent m'a frappé, la fièvre m'a acheté. Tella teqsiṭ-agi. Yewwet-iyi ubeḥri, voilà. Tuɣ-iyi tawla. Tuɣ-iyi tawla. Yenna-yas, j'ai coupé la mer pour photographier mon pain. Tessneḍ sagi diɣen? Ur ssineɣ ara, ɣef ɛemmi d ass-agi sliɣ. Yenna-yas, gezmeɣ lebḥer. Donc, j'ai coupé la mer pour photographier mon pain. Wakini yesmektay-d yiwen, un communiqué s diḍelli walaɣ-t, yiwen n groupe akken izeɛfen contre Crif Mellal, yenna-yak, ils nous ont pas calculé. Teẓriḍ d acu i lmeɛna-s? Ur ḥsiben ara. Ils nous ont pas calculé. Alors, ilaq ad tkalkuliḍ bnadem. Ilaq ad tḥesbeḍ. Ilaq ad Voilà, asawaḍ ɣur-k tura. Voilà. Bon, acu ara k-d-iniɣ, donc, c'est juste, nuɣal toujours le problème, toujours la JSK. Oui. Enfin, hedreɣ-d même cwiya fell-as, c'est la communication. Oui, oui. C'est la communication. Aṭas i ixuṣṣen di la communication de la JSK. Juste un conseil, on a Chérif Mellal. Oui. À mon avis, ilaq ad ihedder ɣef les salaires des joueurs, yeqqar les joueurs ur méritin ara 300 neɣ 500, parce que il touche directement les joueurs-ines. Oui. On est d'accord. Ilaq ad d-iniɣ les joueurs-agi, les joueurs, l'équipe nationale, les joueurs n Lezzayer, ur méritin ara ad sen-tefkeḍ 200 millions. Wala xḍu-k, mačči d ccɣel-ik. Oui. Kečč efk-as ayen yebɣa, awi-d un joueur qui lui signe un contrat, ad iwali acu yellan yeqbel. C'est bon, faut pas parler de méritin neɣ méritin. Oui. Akked daɣen, ma twaliḍ les statistiques de la JSK aseggas-agi. Oui. Les statistiques de la JSK, nekk wehmeɣ amek i s-demandin lɣaci ad txedmeḍ le recrutement. Oui. Quand tu vois la défense de la JSK, elle a encaissé 12 buts. Oui. La meilleure, la troisième meilleure défense, après le Chlef 9 et le CRB 11. Donc, absolument. Ça sert à rien de recruter la défense. Il a un gardien de but. Absolument. Alors, l'attaque, c'est 17 buts. Oui. 17 buts par rapport à la CRB. Premier, 19 buts. Oui. Je vois pas la différence. En plus, ulac les joueurs, ulac les joueurs de football national, kif kif, c'est quoi, non? Oui. À mon avis, kif kif, c'est quoi. Il y a un problème de joueurs. Je vois pas l'utilité de recrutement. Muqel, muqel. Nekkini, je pense, bac ad ilin de bons joueurs i tmurt n Lezzayer, ilaq tamezwarut ad ilint de bonnes infrastructures. Twalaḍ d acu les infrastructures i nesɛa anda ttunṭrinin les joueurs. Aḥlil. Aḥlil. Taki d tamezwarut. Tis snat, il faut une ambiance n lxedma n lɛali. Nekkni c'est des luttes intestines. Akk les clubs sɛan des luttes intestines, pas gar-asen, gar l'ancien directeur, l'ancien entraîneur, win iruḥ, win yebɣa ad yuɣal, win akka, win axḍer. Nekkni daki JSK, c'est moins normal cwiya, hein, parce que iruḥ kan Ḥanaci, Tkalmi cwiya ddeɛwa pendant un bon bout de temps, il y a pas de problème. Tura bdan ttuɣalen-d akka kra iɣeblan. Mais donc, amek ara d-alin de bons joueurs? Menɣir la surenchère, la surenchère deg idrimen ad ttxelliṣen les joueurs ur stahlen ara ad awin peut-être les sommes-nni timeqqranin, certainement, il y a de l'intérêt derrière. Parce que certainement, il y a un intérêt, c'est pas possible. C'est pas possible de donner une somme faramineuse pour un joueur qui Non, il y a des intérêts derrière. Imar as-tefkeḍ akkenni dans un club, as-fken 500 millions, bla ccek, il y a une ristourne i wid i s-yessawlen am 500 millions. Bla ccek. Non, d-fkeɣ kan un exemple. Un exemple, je l'ai vu sur la compétition. Yeɛni, ur ttadder ara, ur ttadder ara, ayen xaṭi. Faut pas cibler les noms, les noms, ur ttcibler ara les noms. Voilà. Non, non, voilà, non, non, c'est un joueur de Mouloudia. Oui. Sur un article d'un journal, il touche 500 millions. 300 millions déclarés, c'est-à-dire avec une fiche de paye. Oui. Et 200 millions sous Barkhane. Oui. Non, il a le marché noir du transfert. Il a, c'est normal. Mačči le transfert. C'est pas le transfert. Eh, c'est le salaire, ça se fait pas. Après, c'est du football, voyez. Oui. Mais non, c'est... Bon, on va laisser, oui, apparemment. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, keččini 4 dqayeq. Tzemreḍ ad ternuḍ akkagi 2 dqayeq. Ma tebɣiḍ illa kra ad t-id-ternuḍ, jusqu'à 6 minutes. 6 minutes ad neḥbes. Tanemmirt-ik, ruḥ. Ass-agi walaɣ match, ma d-neqqar final de formation. Ass-agi walaɣ match, c'est l'USMA Paradou. Texṣer le Paradou. Mais il produit un football, zeɛma ad d-nini c'est un football européen. Wallah. Wallah, c'est un football européen. Amek i ttdéplacin en bloc, amek i xesren, mais amek i ttdéplacin et tout. Ah, c'est du foot. Ma ad d-iniɣ, leɛben bien. Leɛben kra le football, c'est vraiment, Eh ben, très bien. Acu ad d-iniɣ, c'est du bon football. C'est la formation, la formation. Mais ma l'USMA marqué un but, je ne sais pas comment, twalaɣ ara amek i t-marqué, et rien, c'est nul. C'est nul. Voilà, peut-être la différence gar la formation akked l'anarchie-agi, l'anarchie-agi, voilà. Bon, ok, tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. À la prochaine. Aya, à la prochaine, tanemmirt-ik. Aya, bqa ɛla xir. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Aql-aɣ dagi s Caɛban. Un autre Caɛban. Ansa d-yessawal Caɛban? Lɛeslama. Ah, d Dda Muḥend. Ansa d-yessawal Caɛban akini? Si Paris, si Paris, a Dda Muḥend. Tceggɛeḍ-d iḍelli ḥeqqa la vidéo-nni, la finale Coupe d'Algérie. Oui, oui, ah, très bien. Oui, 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 oui. Si, ceggɛeɣ-ak. Ah ben, lɛeslama-k. Ça va? Amek a Dda Muḥend, ça va? Aql-aɣ, aql-aɣ. Yuta ubeḥri, neɣ ssawleɣ-d ad d-rzuɣ fell-ak. Ah ben, ṣaḥa, merci, k-iɛuzz Rebbi. Amek ça va yak? Ça va, nṭebbi. Ad qqar tawla liḥala, nniɣ-as rǧu ad nerzu cṭaḥ Dda Muḥend. Ih, atan dihna yiwen de guest, yenna-d, monsieur, effectivement, l'expression « il nous a pas calculé » existe, qui veut dire « il nous a pas attaché de l'importance » ou « il nous a ignoré ». Voilà pour éclairer votre lanterne. Leɛmer ẓriɣ, leɛmer ẓriɣ awal-akini, il nous a pas calculé. Lmeɛna-s ur yeḥsib ara s taɛrabt, ma ḥsebnac. Ma ḥsebnac, ur ḥsiben ara. Ur ḥsiben ara, alors yekteb, ils nous ont pas calculé. Tella dakini, ça existe, en français. Hein? Anɛam, nekk i d-thedreḍ? Ih, bien sûr, a Caɛban, ini-yi-d. L'expression-agi, il nous a pas calculé. Ur ḥsiben ara. Ccɣel zeɛma ad tt-id-yiniḍ di berra, akin ay tkalkuliḍ, tɛeddaḍ di tkalkuliḍ ara. Eh, mais ça n'existe. Ccɣel i texdimeḍ ara, i texdimeḍ ara lqima, ayen akken d-nenna akk, finalement. Ad-iniḍ, il nous a pas donné de l'importance, ad-iniḍ, il nous a. Ay, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, y a pas d'importance. Bon, akken tt-ḥesben yelha d aya. Non, nniɣ-tt-id, imi d-nniɣ tinna, Le vent m'a frappé, la fièvre m'a acheté. Yewwet-iyi ubeḥri, tuɣ-iyi tawla. Ma d acu teqqareḍ i winna, fehmeɣ, taḍsa. Fehmeɣ. Atan yenna-d. Traduit kan akken am akka i tt-id-nniɣ s teqbaylit. Voilà. Traduit s trumit. Traduit s trumit, voilà. Yenna-yas, j'ai coupé la mer, j'ai coupé la mer pour aller photographier mon pain. Pour aller photographier mon pain. Le vent m'a frappé. Dès que wwḍeɣ, yenna-yas akken wwḍeɣ kan ar dinna, yenna-yas, le vent m'a frappé, la fièvre m'a acheté. Voilà, c'est vrai. Axi, ça va, yak a Dda Muḥend? Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ, aql-aɣ. Je pense ça va, ça, ad akk les esprits, ça va. Ncallah ad kalmin, ncallah ad kalmin. Si, si, si. Kina ak-qqareɣ, ma yebɣa Rebbi officiel, les supporters, ils sont conscients. Les supporters, d mektin belli ḥemmlen JSK. Nekkni, avant tout, nḥemmel JSK. U l'intérêt n JSK, afus deg ufus akk. Ccɣel, ad neǧǧ akk yinat-nni, même si akk wigi i iɣelṭen, y a pas de problème. Y a pas de problème. Win yebɣan le recrutement, ad ten-respecti, win yebɣan le recrutement, ad ten-respecti. Parce que, en général, nekkat akk l'intérêt n JSK. Kina yebɣa avant-centre, wakini, ad neǧǧ l'équipe-agi, nekkni, on n'a pas le choix, tura ad neǧǧ kan l'équipe-agi yellan, les dirigeants yellan, ad kemmlen, ncallah, ncallah ad ten-iwefeq Rebbi. Ncallah, ncallah. Bɣiɣ, poser la question la dernière fois, on ma poser si Crif Mellal. C'est quoi la relation actuellement netta d Mass Ɛibud? Oui. Ma tzemreḍ ad s-poser la question. Ad s-nposer, mais mačči tura. Semḥ-iyi. Ay d-rnu une deuxième question. Tzin, d acu, est-ce que ajwar-nni alibi, il est prêt ad yelɛeb? Est-ce que ẓriɣ d acu t-yeṭṭfen, la lettre de libération, neɣ, lmuhim, ẓriɣ acu, le Libyen-nni. Est-ce qu'il est prêt ad yelɛeb? Jemani, est-ce que ça y est, dayen, la dernière fois, nnan-ak, ça y est, il commence yuɣal. Donc, les deux joueurs-agi, d acu la situation actuellement à JSK? Non, ad d-nawi fell-asen, y a pas de problème, d acu fkut. Voilà, tma nekkni ad kksen kan aɣbel, les deux joueurs-agi, xaṭer nesla akk sya u sya, d acu i d-qqaren, les deux joueurs-agi-nni, d acu la situation-nsen actuellement di le club n JSK? Juma akked Lṭubal. Tanemmirt. Voilà. Uma, xas ay d-nniɣ, par exemple, yella leɣlaḍ, yella leɣlaḍ deg ujewwer neɣ d acu, c'est pas grave, c'est une leçon pour la prochaine fois. Bien sûr. D awal lɛali. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Wa Dda Muḥend, nekkini, cukkeɣ xedmeɣ 6 dqayeq, ad s-fkeɣ kan dqayeq i wayeḍ-nni. Anwa wakini? Akka. Ruḥ, aya, sɛeddi-t-id, aya. Anwa? Akka, Dda Muḥend, akina, akka i d-fkeɣ ccfa. Un grand salut à tous les supporters n JSK. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Anwa waki? Akka, Rebbi, Dda Muḥend. Ah, ben, ɛeslama-k. Aniwa i ɣ-d-ssiwlen, i ɣ-d-sɛeddaḍ? Ah, iruḥ. Nwa ad d-isɛeddi abɛaḍ. Atan dakini, ɣelṭeɣ. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim. Ma ulac, ad newwet ad nɛeddi. Azul, azul, azul. Azul a Mimu. D Ḥamid waqila, yak? A Caɛban nniḍen, a Mimu. Caɛban nniḍen, ah, ya tussiɣ, ah, ya tussiɣ. Ur sɛiɣ ara la mémoire, ah. La mémoire, ilaq ad tt-id-awiɣ quelque part, ad tt-serseɣ daki. Wala ad tt-serseɣ, ma kien, tagi n'est pas calculé. Yiwwas yiwen yessawi, yiwwas yiwen d aqcic, yecka-as i gma, yecka-as i gma-s ar ṣṣeḥra tabrat, as-iqqar a widi, Remḍan, Remḍan, yemfraq. Uɣal yerra-yas gma-s-nni tabrat s ṣṣeḥra, as-iqqar n'aie pas peur, si Remḍan frappé, moi je frappe, dis-moi, moi je frappe Remḍan. Wallah, ay, ay, ay. Tura, a Mimuḥ, tura ad tmerkaḍ dagi l'affaire-agi n Cetti ad nehder fell-as. Oui. Ḥkan akka. Oui. L'affaire-agi n Cetti, iṣurdiyen-is ahan banen, argaz-agi n lɛali, ahan yeqqar, rwaḥut même ar la banque, wa seg-lli, ahan nehder akkenni. Absolument. Nekkni nettqellib ɣef iṣurdiyen n Musa Ṣayeb. I leɛnaya-k, mačči d wakini d. Tanemmirt a Mimuḥ. Tanemmirt-ik. Wama JSK, tanemmirt. JSK ad tuɣal. Voilà. Ad tuɣal très bien. Akka i d-yenna uqcic-agi i iɛeddan, akka i d ɣef Ulibya-agi, ma yerna-d Ulibya-agi, vraiment c'est très bien. Inchallah. A Mimuḥ, waqila dépassé ciṭṭaḥ. Tanemmirt-ik. Non, ur ssufuɣ ara le sujet. Ilaq, nekkini bac ad d-hedreɣ ɣef temsalt, bac ad d-hedreɣ ɣef temsalt, ilaq ad tt-issineɣ. Mi yi-d-iruḥ, ad iyi-d-iwet kan akka, ad nehder ɣef temsalt-agi, nekk ur ẓriɣ d acu-tt les tenants et les aboutissants, ala, ala, voilà. Voilà, ayen akken i d-yenna akkenni Mellal sgelli, c'est ḥaǧa très, très bien, fahmeɣ. Bien sûr, la transparence. Ouais, ouais, kullec propre, y a pas de problème. Voilà. Neẓra belli kulci d axeddaɛ, ayennat, yusa-d ad ixdem, JSK ad t-iḥukk ad s-yeɛqel. Absolument. Kullec ad igerrez, kullec ad igerrez, ayagi, ṣṣber kan d ayagi. Tanemmirt a Mimo. Tanemmirt-ik, merci beaucoup imi d-tessawleḍ. Aya, ɛla xir. Nettkemmil, mazal-aɣ-id 25 minutes, ma yella wi bɣan ad d-issiwel, aql-aɣ srid, ma ulac, ad neḥbes tadwilt. Voilà. Kan Murad, Murad. Azul a Murad, lɛeslama-k. Allô? Allô? Allô, oui. Comment ça? Lɛeslama a Murad. Aseggas ameggaz a gma. Aseggas ameggaz ula i kečči a Murad. Ça va? Tawacult-ik, tawacult la JSK. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Voilà. Voilà. Ɛerḍeɣ iḍelli, iḍelli, ur ẓriɣ ayen akka, atan iɣli-d weltma-k. Non, non, yeqwa wid i d-issawalen, acu ara txedmeḍ? Ur tezmireḍ ara. Ttwaliɣ-ten dihina, sɛeddayen, wala mi bloqué même le portable-inu mbeɛd. Voilà, aṭas i d-issawalen. Walakin iwet-ik cṭeḥ ubeḥri. Iwet-iyi ubeḥri, wala iwet la grippe. Voilà. Ala ɣur-neɣ ɣer Wat Yiraten, awi-d zzit tafraḥt. Voilà, ad ruḥeɣ ad tefraḥ. Ah, bien sûr, ad tefraḥ. Je connais, ad tefraḥ. Ah oui. Taddart lɛali, hein. Naɛam? Je suis pas en direct, je souhaite. Oui. Je suis pas en direct, non? Tu es en direct, tu es en direct. Wzen lehdur-ik a Murad. Wzen lehdur-ik. Voilà, je sliɣ ass-agi imsebli i d-yessawlen, atmaten-iw. Wala, lukan d-tkemmel tadwilt, ukan naṣer aqcic-nni i d-yessawlen amezwaru-nni. Vraiment, d ccix. Ad yerḥem Rebbi taɛebbuḍt i t-yurwen. Oui, oui. Ɣef acu, smekti-yaɣ-id? Yani, nsell i kra n yemdanen akken, wala, cwiya kan, ad d-yawen ad yebnu, ad d-yessiwel, neɣ ma ad yerẓem ilaq ara. Absolument. Qqim d tikti-inu ad yessurfen, a watmaten-iw. D awal lɛali, d ṣṣeḥ. Non, aṭas i d-ittekkin yid-neɣ, muqel a Murad, aṭas i d-ittekkin yid-neɣ. Aṭas i d-ittekkin yid-neɣ, weznen lehdur-nsen, normal, il n'y a aucun problème. Voilà. Voilà. Oh là, non, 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 je suis pacifique, j'aime pas piquer les gens, tout mes respects que je leur dois. Bien, absolument. Voilà, acu bɣiɣ ad k-iniɣ, s yergazen i k-yecban, a gma. Tanemmirt-ik. Ma ad as-iniɣ i Crif Mellal, ad iruḥ ar Muḥend Ḥennaci, ar Crif Ḥennaci, ad t-id-yawi ar le 1er novembre, ad iwali le prochain match deg Casablanca. Ad yessuref a gma. C'est une bonne. Lḥemdullah, ma d lma, astaɣfirullah. Wala Murad, ce sera une bonne initiative. Nekk, wala, ma d lebɣi, nekk nniɣ-t-id acḥal d abrid. Nniɣ-as, c'est pas possible, c'est pas possible ad yili un ancien président yelɛeb, nḥemmel-it, nḥemmel-it, numéro 4 n la JSK zik, iḥemmel mi ara d-nadder Ḥanaci, nḥemmel-it mliḥ. Bon, yeqqel gestionnaire avec les tracas, ayen akk, à la fin, il y a des problèmes, mais ça reste quand même qui a travaillé pour la JSK. C'est pas normal, netta neɣ un autre dirigeant n la JSK iɛeddan zik, à cause d'un problème gar-as d les supporters, neɣ gar-as d la nouvelle direction, ur yettizmir ara ad iruḥ ɣer wennar parce que il sent qu'il y a une hostilité. Normalement, ad iruḥ. Zwar deg wawal, ad yessuref Muḥend Saɛid, kien qqar s yergazen i k-yecban. Ah, Rebbi. Toute la famille de la JSK. Oui. Absolument. Ruḥen ar Crif Mellal, ruḥen s axxam Ḥennaci, ils vont l'inviter. Oui, ad frun. Tura s'il y a des problèmes nniḍen, ad ten-frun akken nniḍen, mais il faut que ça s'arrête dans l'intérêt de la JSK, dans l'intérêt des dirigeants, amer d lebɣi, akka. Crif Mellal yefka-d, nekk, à mon avis, hein, yenna-d ayen d-yenna, tura, la balle est dans le camp n Ḥanaci tura. Voilà. Netta yenna-yak yelha ssmaḥ, yenna-yak ayen iɛeddan iɛedda, ilaq Ḥanaci ad yawi awal, u ad netta s'il est prêt, akka, ad qqimen, ad msefhamen, ad hedren, d atmaten, il faut pas. Nettmenni tiregwa ad uɣalent ar imkan-nsent. Absolument, absolument. Absolument. Ḥaca takka ara d-yawin lxir i la JSK. Sinon, win tt-iṭṭfen ad yesɛu lmacakil. Voilà. Fawzi. Icbi-d Rebbi, Muḥ Crif, ayen i ɣ-d-yefka i la JSK. Oui. D azamul. Oui. D netta as-yefkin i Crif Mellal, parce que Crif meẓẓi. Oui. D nniya, taṣebbut-nni i d-yessawal d nniya, d netta s-yin ḥader ta, ḥader ta, ḥader wayenna, ddu da, ur tteddu ara dihinna. Ad t-conseiller, ad s-imel, bien sûr, il a une grande expérience, il connaît des choses. Ilaq tifrat ad d-tili. Ilaq tifrat ad d-tili. Muc d addi chaque fois ad d-yettslax, ad d-yettewqam, xedm-as ayen, c'est pas ça. Il faut régler le problème akini. Tura le meilleur d win ara iɛefsen af winni, f l'ego-ines. Qqaren-ak imezwura-nneɣ Muḥend Saɛid, kra iɣennun, kra iɣennun, kra ikennun, kra yettaǧǧan di lḥeqq-is. Voilà, d awal lɛali. Voilà, qqim-d kra tura la page Facebook-inek, les commentaires. Oui. Qqaren ad d-awin, ilaq ad le recrutement pour Crif Mellal. Oui. La JSK d tala. Oui. Ad sen-neǧǧ kan ad xedmen d aya. Absolument. Tala, tala, tala. Il faut pas les parasiter, anef-asen ad xedmen. Il faut pas les parasiter. Ciṭuḥ, ciṭuḥ. Crif Mellal yexdem, ama netta d gma, Crif Mellal yerra-d la rentrée du stade à 50 000, aṭas i d-isuɣen, ayen akka, tina asmi cṭa JSK. Oui. Ur tettwal 50 000, ah. Oui, oui. Akka. Akka nekkni tura akka. Tanemmirt-ik a Murad. Akka, sliɣ-as, tanemmirt-ik a Muḥend Saɛid, afud igerrzen. Fkiɣ-ak 9 dqayeq, keččini. Akken Rebbi di ccɣel, voilà, akken Rebbi di ccɣel-ik. Tanemmirt-ik. Merci, merci, tanemmirt-ik. Bon courage, bye. Aya, bye bye. Meilleurs vœux, bye. Meilleurs vœux. Tanemmirt-ik. Murad, Murad ikcem-d yid-neɣ, donc, 9 dqayeq. Anwa, anwa, anwa? Azul. Azul, a Dda Muḥ, Massi si Paris. Massi di Paris, lɛeslama-k, ça va? Allah yesselmek a Dda Muḥ, amek tettiliḍ, ça va? Ça va, lḥemdullah. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz, tanemmirt-ik, meilleurs vœux. Bonne année, aseggas ameggaz à tous les supporters JSK. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Voilà. I d-yefka Rebbi ccfa, inchallah. Inchallah, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Voilà. D acu ara ɣ-d-tiniḍ a Massi? Akken ay d-hedreɣ ɣef yiwet lḥaǧa, ur ẓriɣ ara ma yesmeḥs-d, neɣ ma as-tessiwḍeḍ i Monsieur Mellal. C'est que ẓriɣ, ssnen mliḥ, mliḥ la communication, l'équipe n JSK. Ḍemɛen mliḥ, mliḥ, ufan ad d-yuɣal Dda Lmulud, Mulud Ɛibud, ad d-yuɣal ad yeṭṭef la communication, d tt-yessnen la mentalité algérienne. Crif Mellal meskin, iɛac 20 ans en Allemagne, donc iruḥ-d ar tmurt, c'est comme si ma d-ittaf les entraves-nni d-ittaf au quotidien. C'est comme si ṭṭerrun-as des chocs. Mačči d yiwet. Yiwet ad t-id-tewwet sya, tayeḍ ad t-id-terr sya. Ččurent ɣef uqerruy-is. Ur yezmir ara surtout le domaine-agi n la communication. Ufan ad t-yessenqes Crif Mellal, netta ad yeṭṭef tout ce qui est investissement, ad yedhu le centre de formation-nni, ad yedhu peut-être le recrutement, ad anda nniḍen, les domaines nniḍen imeqqranen, lḥaǧa la communication, ayen yeɛnan akk lecɣal-agi, Dda Lmulud icebba Rebbi kan i ilaqen i JSK. Absolument. Wagi d ṛṛay-iw ɛla kulli ḥal. Ah, tanemmirt-ik, c'est votre point de vue, inchallah, ad k-id-slen. La k-id-ttwaliɣ, axaṭer aproblème-agi d-iruḥen akkagi, wagi iɛeddan tura, wagi yeḍran i Lmerruk. Wellah, ḍemɛeɣ ufan yella Dda Lmulud. Oui. Xilla lecɣal ay neqsen. Tecɛel tmest akken di tfehmeḍ, i d-amek. Tecɛel, tecɛel d lkanun, mačči d times. C'est possible, c'est possible, d ṣṣeḥ, d awal lɛali. Voilà, d lɛebd, il est sage, yessen ad yehder, yeẓra umi yerripundi, yeẓra umi yettṛipundi ara, yeḥṣa amek ara yerripundi, amek yettṛipundi ara. Netta Crif Mellal meskin, d nniya, d nniya, nniya, neẓra belli d mmi-s n tfamilt, d nniya. Mi yeččur wul-is akken yettserriḥ-d kan, acu yettserriḥ-d i lehdur, amek ad d-tiniḍ, ur yettfiq ara qu'est-ce qui va se passer par la suite. C'est ça le problème, Mass Mellal. Donc, il vaut mieux, il vaut mieux, il vaut mieux ad yengaji, ad s-yexdem un contrat i Dda Lmulud, ad yesɛu le poste-ines, à condition, à condition, ma yella yengaji Dda Lmulud, d netta ara yeṭṭfen la communication de A à Z. Ulac Ɣilas Mellal, ulac Crif Mellal, ulac. D netta kan ara yeṭṭfen la communication. Mačči kečč ara s-yilin akk d amek. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup a Massi. Voilà. Aya. Aya, kina, bonsoir, ihi. Merci. Bonsoir. Bonsoir. Qrib ad nfak tadwilt. Donc, ma yella wara d-issiwlen nniḍen, ma ulac ad neḥbes tadwilt, qrib ad nfak. Qrib ad nfak, donc, voilà. Allô, allô. Azul. Azul. Bonne année, meilleurs vœux. Anwa i d-issawalen? Yuba si Paris. De Yuba di Paris, lɛeslama-k a Yuba. Lɛeslama-k a Dda Muḥ, je suis content mi k-id-ṭṭfeɣ, si ṣṣbeḥ, ngumma k-id-ṭṭfeɣ, voilà. Ben, lɛeslama-k, lɛeslama-k. Nekkini kan bɣiɣ ad d-fkeɣ tamuɣli-inu ɣef Crif Mellal. Juste ḥaǧa tamecṭuḥt kan, ilaq tura sin supporter ad t-neǧǧ ad yexdem, tranquille, ur nettcam ara iman-nneɣ la gestion-ines. Oui. Dagini bɣiɣ ad neǧǧ tranquille, parce que ana xeddmen ixeddim lɛali. Absolument. Ah oui. Nekkni kan ur nfaq ara, ur neẓri ara, ur fait pas, ur nettanalyse ara. Oui. Mais ilaq ad ten-neǧǧ ad xedmen tranquille. Absolument. D'accord, ɛni bɣiɣ sin i Crif Mellal, amek akka i yettryagi, ad iḥader ciṭuḥ iman-is. Oui. Parce que netta, ad ixdem, il va mettre dans sa tête que c'est un président du club. C'est pas un supporter, tfehmeḍ-iyi? Oui. D'accord, mais i sɛiɣ ad d-iniɣ a Dda Muḥ, ad d-iniɣ bonne soirée. Tanemmirt-ik. À la prochaine fois, inchallah. Merci, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Aya, ɛla xir. Bonne nuit. Bonne nuit, ad d-nernu yiwen neɣ sin akkagi s lemɣawla, ma tebɣam ad d-tessiwlem, umbeɛd ad nfak tadwilt-nneɣ, wen-iniɣ balak nexdem kan ar dakini, la wi d-issawalen s yakini, mais s yakini ur d-nettaṭṭaf ara mliḥ, c'est pour ça ur ǧǧawabeɣ ara dakini. Akini d Ɛli waqila. Azul. Azul a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama. Ça va, lḥemdullah. D Ɛli waqila, yak, neɣ xaṭi? Ḥamid, Ḥamid si Montréal. Ḥamid, Ḥamid di Paris. Lɛeslama-k a Ḥamid. Si Montréal. Montréal, Montréal. Lɛeslama-k a Ḥamid. Ça va? Walaɣ-k yiwet-ik waḍu ass-agi. Wala yiwet, yiwet, iṭṭabas-iyi yiwen. Akken s-yenna winna, ulac wi d-yekkren ad iyi-yemneɛ. Sebḥa s watmaten-nneɣ akk ad d-ittaken ṛṛay, kul wa s ṛṛay-is, vraiment, le débat ack-it. Absolument. Vraiment. Donc, tant qu'il ne dérape pas, d lɛali. Ɣef temlilit n Lɛaci. Oui, oui. Akked Mellal, c'est une très bonne idée. Absolument. Ouais, là, ma tecfiḍ, JSK, au temps n Ḥennaci déjà, il y a un comité de sages. Oui. Ouais, ma tecfiḍ, zik llan les anciens de la JSK. Oui. Et, c'est-à-dire, c'est le comité de sages, à chaque fois, nehni kfan timsal, nehni ttawin-t-id, voilà, je ne sais pas, est-ce qu'il y a des gens qui règlent que Mass Mellal, il va se pencher de créer un comité de sages sur qui il va compter, à tes conseillers. Oui. Un comité de sages, des personnes d'un certain âge, oui. Parce que bac ad d-tiniḍ Ḥennaci ad iruḥ kan ar stade actuellement, c'est pas, ilaq des gens, des extras, ad iruḥen, ad semlalen. Oui, ad ten-frun. De manière Ḥennaci ad tqader widak, oui. Mellal daɣen ad iqader widak. Voilà. Ad frun tamsalt, ad tefk une très bonne image de la Kabylie. Absolument. La, zemreɣ ad k-d-iniɣ, lukan ad tekcem l'ISSE le stade, d lɛali. Ouais, ad k-d-iniɣ, xal ma terbeḥ JSK Coupe du Monde. Wala d lɛali. Ammer ad d-mlilen, actuellement, hein. Ammer ad d-mlilen ilmend n yennayer akini, à l'occasion de cérémonie, balak, imi ara d-truḥ ar dakini le Raja, ce sera l'occasion de réconciliation d yennayer, c'est une bonne chose, ce sera une bonne chose. Là, je lance un appel. Un appel, s'il y a des gens qui sont capables d'organiser ça, doit être des gens d'un certain âge. Oui. Là où il a été déjà, moi, c'est Mhas Hanachi, avant. Oui, oui. Parce que je sais que c'est le président, et ça, le comité, il y a des gens, moi, c'est Mhas, fait شحال تبسل، fait تبسل المولودية، fait تبسل pas mal. Absolument. Je lance un appel, mais là, qui peuvent faire un geste dans ce sens-là, xir ma ad awin yiwet n ddeɛwa d tameqqrant. Absolument. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Pour les Oui, avec ce qui se passe. Bɣiɣ ad d-awiɣ un autre sujet. Oui. Bɣiɣ ɣef les supporters, le débat i yeḍran, vraiment, c'est quelque chose de vraiment formidable. Oui. Lukan ad tili une assise. De manière que Mass Mellal, s'il peut déléguer deux, trois personnes qui vont, c'est-à-dire, s'occuper de ça. Ad jemɛen des supporters, alukan ad sawlen i tuddar, neɣ i les communes, ad ceggɛen des représentants, ad nnejmaɛen. Comment il faut s'organiser pour créer une organisation de supporters, que le comité, de manière ad yili un débat sur ça, ad ffɣen avec quelque chose, ad sxedmen sur une plateforme. De manière, les supporters ils vont s'unir pour éradiquer les trucs qui phénomène de temps en temps. Absolument. Non, mais parce que les supporters, par exemple, d'une telle région, ad ruḥen ar stade, ad yili deg yiwen umkan, un étranger yezmer ad ten-ikcem. Absolument. Non, wigi leḥwayeǧ-agi, leḥwayeǧ-agi-nni. Ça veut dire, le perturbateur ad iban gar-asen, tessneḍ. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, leḥwayeǧ-agi-nni, il faut un comité de supporters déjà ara d-yettwakrayen au niveau de la JSK. Syinna ad ttwakrayen anda nniḍen, ad xedmen lɛalaqa d la JSK. Umbeɛd ad krayen au niveau d'une daïra, d'une commune, mais ad ilin sous la coupe la JSK, c'est-à-dire ad nettabaɛ la JSK, parce que il y a un côté légal, il y a un côté légal à respecter, aṭas n leḥwayeǧ. Tzemreḍ ad truḥeḍ ad créer une organisation, voilà. Wagi bɣiɣ ad k-d-iniɣ. C'est un appel i Mass Mellal. C'est pas lui qui va s'occuper de ça. C'est de créer un local, les gens, un mois. Ils vont s'organiser que de ça. De manière à trouver une solution. Absolument. À ce que la chance et tout le monde, c'est par village, à créer des Absolument. coordinateurs. Les coordinateurs, par exemple, ad ruḥen ar stade ur ttxelliṣen ara, parce que ma tesɛiḍ 50 coordinateurs ur xellṣen ara, stade ur tettban ara di, quand même, ça va pas influer sur Oui. Tanemmirt-ik, txedmeḍ 10 dqayeq uwac. Wagi sɛiɣ a sidi, tanemmirt-ik, ad d-yawi Rebbi ccfa. Bonne nuit. Ṣaḥa, merci beaucoup. Tanemmirt. Tsawleḍ, voilà. Pratiquement, à la prochaine. À la prochaine. Ṣaḥa, tanemmirt-ik. Pratiquement, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, ad wen-iniɣ kan, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ imɛat azekka, ma yebɣa Rebbi, ad d-nawit ladɣa ɣef temlilit la Coupe d'Algérie contre Ɛin Mlila, amek i tesheggi la JSK i wayakini, ad d-nawi, mazal ad d-nawi, akken s-yenna Nat Sliman, ɣef winat. Donc, voilà. Ad nfak kan akkagi, donc mazal 8 dqayeq. On est fatigué, iwet-aɣ ubeḥri, ad ɣ-icfu Rebbi, ad ken-icfu akkit anda ma tellam, kra n win yesɛan un problème, ad t-icfu Rebbi, kra n win yesɛan problème, ad yefru, ncallah. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, d tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli n Kabylie News Télévision. Ur tettut ara nesɛa le site internet, qqaren-as www.toutizi.com, toutizi.com, anda i d-nessemlal les informations akked diɣenni les vidéos neɣ les liens vidéo, syin tzemreḍ ad tkecmeḍ ɣer les vidéos i d-nettawi sya u sya, i d-nettawi les vidéos-nneɣ. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ad nwali d acu ara d-yilin, si ar azekka, mkul ass yettili-d kac ḥaǧa. Donc, ad nwalit d acu ara d-yilin, ad nuɣal ɣef 9 d asawen, ad nehḍret ɣef kac ḥaǧa nniḍen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.